քեզանից է ամէն բան, քեզանով եւ դէպի քեզ, քունն է Տէր ողջ փառքը։ Մենք մեր ձեռքերը կը բարձրացնենք, մեր սրտերը կը խոնարհեցնենք եւ կ'ըսենք, որ դուն արժանի ես ողջ փառքի, ողջ մեծարանքի, ողջ երկրպագութեան։ Յիսուս Քրիստոս, Նազովրեցի, խաչուած, մեռած եւ յարութիւն առած Թագաւոր։ Քեզանից է ամէն բան, քեզանով եւ դէպի քեզ, քունն է Տէր ողջ փառքը։ Մենք շնորհակալ ենք, որ այստեղ ես։ Շնորհակալ ենք, որ այսօր այն օրն է, որ դուն ստեղծեցիր։ Այսօր այն օրն է, որ դուն ծրագիր ունիս ամէն մէկուս համար, ինչպէս ամէն օր։ Եւ քու ծրագիրդ բարի է, քու ծրագիրդ կատարեալ է եւ քու ծրագիրդ օրհնեալ է։ Մենք կը պատուենք քու ներկայութիւնդ մեր մէջ։ Մենք կը երկրպագենք քեզի։ Ես կ'աղօթեմ, որ դուն բոլորիս սրտերը պատրաստես այն խօսքին, որ այսօր դուն պատրաստեր ես, Տէր Աստուած։ Դուն ես մարդուն կեանքերը փոխողը, դուն ես մարդուն շիտակ ճանապարհներ սորվեցնողը, դուն ես մարդուն կեանքը լուսաւորողը։ Այնպէս որ մեր յոյսը քու վրադ է եւ մենք քեզի կը հաւատալով հաւաքուած ենք այստեղ եւ կը կանչենք քու անունդ։ Ամէն մէկս, որ այստեղ ենք, ամէն մարդ, որ մեզի կը դիտէ, ինչ որ ձեւով այսօր եկեր է փնտռտուքով, ինչ որ բան մը լսելու համար, ամէն մէկուն կեանքը դուն գիտես, ամէն մէկուն իրավիճակը դուն գիտես, ամէն մէկուն հարցերը դուն գիտես, շուրջի հարցերը եւ ներսի հարցերը մեր կեանքի։ Բայց այսօր իմ աղօթքս է, որ դուն ցոյց տաս քու փառքդ, քու բժշկարար զօրութիւնդ, ազատագրար զօրութիւնդ, եւ այս ամէն ինչի արդիւնքով թող մեր անձերը հանգստանայ քու մէջ, մեր Աստուած։ Թող մեր անձերը խաղաղութիւն գտնէ քու մէջ, որովհետեւ երբ որ մենք ազատ կ'ըլլանք չարէն, ատոր հետեւանքը նաեւ խաղաղութեան մէջ ըլլալ է։ Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'աղօթեմ եւ կը յանձնեմ քու ձեռքերուդ մէջ, եւ դուն արժանի ես ամբողջ ծափահարութիւններու եւ ամբողջ երկրպագութեան։ Եկէք զօրաւոր ծափահարենք։ Հալելույա։ Փառք քեզ, Յիսուս։ Ամէն։ Հրամեցէք, նստեցէք Աստուծոյ քաղցր ներկայութեան մէջ։ Փառք Յիսուսին այսօրուայ համար, սիրելիներ, մեր 21 օրուայ ծոմապահութեան ճամբորդութիւնը ըսենք, այս եկող ուրբաթ օրը արդէն վերջին օրը կ'ըլլայ, այսինքն ուրբաթ իրիկունը ժամը 12-ին 21 օրը կը վերջանայ։ Նորմալ է, որ նիհարնաս աս օրերուն, հեչ մի մեղքանար դուն քեզի, ատիկա օգտակար է, եւ մի մեղքանար ինծի, եթէ շատ նիհարցած կը տեսնես կոր, ամէնքս օքէյ ենք։ Կարեւորը հոգիով, շունչով եւ մարմնով առողջ ըլլանք։ Ամէն։ Եւ ինչպէս որ խօսած էինք, մենք աս ընթացքին մէջ, ով որ չի գիտեր, 21 օրուայ ծոմապահութեան ընթացքին մենք յատուկ կէտեր դրինք աղօթքի, որպէսզի ունենանք նպատակ եւ աղօթենք այդ ամէն ինչի համար։ Եւ որոշեցինք ամէն կիրակի օր աս ծոմապահութեան ընթացքին խօսինք այդ աղօթքի թեմաներու մասին։ Հիմա ծոմապահութիւնը կը վերջանայ, բայց կէտերը դեռ չեն վերջանար, մենք կը շարունակենք։ Այսօր պիտի խօսինք, անցեալ կիրակի ըսած էի, անձնական մեղքերէ, կապանքներէ ազատագրուելու նիւթով։ Այնպէս որ շատ կարեւոր է, այսօր վերջը անհատական աղօթքներ ալ պիտի ընենք բոլորին համար։ Եւ ինչպէս որ լսեցիք, սիրելիներ, անձնական մեղքեր, կապանքներ, բռնուածութիւններ, անգլերէնով addictions, ինչ որ չարէն է, եւ պիտի խնդրեմ կեդրոնանաս Աստուծոյ խօսքին վրայ եւ լսես, որովհետեւ գիտէք, երբ որ մենք այստեղ հաւաքուած ենք եւ կը խօսինք Աստուծոյ խօսքը, եւ կը խօսինք, օրինակ, այսօրուայ թեման, չէ՞, մեղքերու մասին, հոստեղ մենք բոլորս հաւաքուած ենք այդ գիտակցութիւնով, որ մենք բոլորս Աստուծոյ պէտք ունենք, եւ բոլորս մեղաւոր բնոյթէն կարիք ունինք Աստուծոյ փրկութիւնը, որպէսզի մենք մեր մեղքերէն ազատինք։ Այսինքն ըսել կ'ուզեմ, Աստուած է սուրբ եւ Աստուած է սրբացնող ժողովուրդը։ Աստուած է սրբացնող քեզի։ Այնպէս որ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, բոլորը մեղանչեցին, բոլորը մեղք գործեցին եւ ոչ մէկ արդար չի կայ։ Ատոր համար ըսել կ'ուզեմ քեզի այստեղ, ինձմէ սկսած, աւելի լաւ չենք իրարմէ, որովհետեւ սրբացնողը Աստուած է եւ մենք Աստծոյ կարիքը ունինք։ Այնպէս որ դուն կրնաս խոնարհեցնել քու անձդ Աստծոյ առջեւ եւ հանգիստ լսել այսօրուայ խօսքը, կրնայ ըլլալ, այո, դուն մէկն ես, որ մեղքեր ունիս, բայց դուն չես եկած հոս, որպէսզի յիշես քու մեղքերդ եւ ամօթ զգաս, այլ դուն եկեր ես հոս, որ լսես ինչպէս կրնաս մեղքերէն դուրս գալ, որովհետեւ այստեղ հաւաքուեր ենք եւ Աստուած մեր հետն է։ Ամէն։ Յիսուսի անունով։ Սիրելիներ, ինչո՞ւ այս նիւթը, ինչո՞ւ կարեւոր է այս նիւթը։ Նախ ըսենք, որ մեղք ըսելով ինչ կը հասկնանք, ամէն չար բանի արմատը մէկ բառով կրնանք ըսել՝ մեղք։ Ամէն չար վարք, չար արարք, չար գործողութիւն, չար որոշում, չար մտածում, ամէն չար բան իր արմատը մեղքն է։ Այսինքն, աս մէկ բառը կրնայ շատ ձեւով ըսել, օրինակ, գողութիւնը մեղք է, շնութիւնը մեղք է, ասիկա մեղք է։ Մեղք բառը իրականութեան մէջ ինքը չարը ներկայացնող բառն է։ Եւ ինչո՞ւ ազատուիլ մեղքերէ։ Դուն կը մտածես, օրինակ, մեզի դիտողները մարդիկ կան, հիմա կը մտածեն, գիտես, ինչո՞ւ չապրիմ ազատ, ուզածս ընեմ, ինչո՞ւ ազատուիմ մեղքերէն։ Ի՞նչն է հետաքրքիր, ինչը որ մենք ազատութիւն կ'ըսենք, Աստուածաշունչը կ'ըսէ կապանք։ Շատ լաւ դուն պէտք է մտիկ ընես ասի։ Ինչը որ մենք ազատ կ'ըսենք, ազատութիւն, Աստուածաշունչը կ'ըսէ շղթայուած կեանք։ Այսինքն այսօր աշխարհը քեզի կ'ըսէ, եղիր ազատ, ուզածդ ըրէ։ 18 տարեկան եղար, կ'ուզես drugs գործածել, գնա գործածէ։ Կ'ուզես ասի ընել, գնա ըրէ, կ'ուզես միւս ընել, գնա ըրէ, ազատ։ Եղիր ազատ։ Դուն հոս հիմա ինձմէ կը լսես, որ ինչու ազատուինք մեղքերէն, ինչու ազատուինք այն բաներէն, որ դուն կը կոչես քոր ազատութիւն։ Որովհետեւ աշխարհին հրամցուցած ազատութիւնը Աստուածաշունչը կը բացատրէ մեղքի գերութիւն։ Այսինքն դուն ոչ թէ ազատ ես, այլ գերի ես։ Որովհետեւ ազատ մարդը այն մարդն է, որ կրնայ ըսել ոչ։ Առանց մէկու մը դատելու, բայց օրինակ տալու համար կրնամ ասի գործածել։ Այսօր թմրանիւթերով բռնուած մարդը, բռնուած բառը գործածեցի, որովհետեւ ինքը բռնուած է, շղթայուած է։ Ինքը, որովհետեւ addicted է, որովհետեւ ինքը կախուած է, ինքը ազատ չի ատկէ։ Իսկ ազատ մարդը ո՞վ է, որ երբ որ իր առջեւը կը դնեն, կ'ըսեն գործածէ ասիկա, կ'ըսէ ոչ։ Աստուածաշունչը ազատ բառը այս ձեւով կը բացատրէ։ Նոյնը, մէկ բառով, մեղքէն ազատ ըլլալու համար կանչուեր ես դուն եւ ես։ Որպէս եկեղեցի, հաւատալով Աստուածաշունչին, մաքուր գրուած Աստուածաշունչին, մենք կը հաւատանք, որ մարդը Յիսուս Քրիստոսի թափած արեան շնորհիւ, խաչի շնորհիւ եւ յարութեան շնորհիւ մարդը, այո, այս պիղծ աշխարհին մէջ, այս աղտոտ աշխարհին մէջ մարդուն հասանելի է ազատ ըլլալ լիովին մեղքէն։ Այսինքն ես եկեր եմ, այո, քեզի ըսելու, որ ես Աստուծոյ խօսքի համաձայն համարձակ քեզի կ'ըսեմ, որ եկեղեցին կը հաւատայ եւ կը վկայէ, որ մենք որպէս մարդ, դառնալով Աստուծոյ զաւակ, կրնանք ապրիլ ազատ ամէն մեղքերէ։ Կրնան մեզի ճնշել մեղքերը, բայց չեն կրնար գերի դարձնել մեզի մեղքերը։ Գիտես, մեծ տարբերութիւն կայ։ Կրնան կողքէդ ճնշել շատ բաներ, բայց դուն թակարդի մէջ կ'իյնաս եւ որ իր գերին կ'ըլլաս։ Ատոր համար պրոբլեմ չի կայ, որ շատ ժամանակ յարձակումներ կը զգաս։ Պրոբլեմը այդ է, երբ այդ յարձակուողը քեզի գերի կը վերցնէ։ Բայց Աստուած կ'ըսէ, ոչ թէ դուք մեղքին գերին էք, այլ մեղքը ձեր գերին է։ Այսինքն դուն կրնաս ապրիլ ազատ մեղքերէն։ Ինչո՞ւ ազատ մեղքերէն, որովհետեւ, սիրելիներ, Աստուած մարդուն չստեղծեց, որ մարդը մեղքերով ապրի, քանի մեղքը կը կործանէ մարդուն։ Իսկ Աստուած չ'ուզեր, որ դուն կործանուիս։ Այսինքն, եթէ այսօր Աստուածաշունչը կ'ըսէ՝ «Մի գողնար», Անի անոր համար չէ, որ քեզի հաճոյքէն զրկէ, որովհետեւ ատի հաճոյք չէ, ատի քեզի կործանման տանող ճամբան է։ Որովհետեւ կրնայ ըլլալ այսօր գողցար, շատ հաճոյքով ծախսեցիր այդ դրամը, կրնայ ըլլալ վաղն ալ, բայց միւս օրը կրնայ ըլլալ բանտն ես արդէն։ Որովհետեւ այն ինչ որ դուն հաճոյք սեպեցիր ժամանակաւորապէս, վաղուայ քու բանտիդ պատճառը դարձաւ։ Ատոր համար Աստուած երբ որ կը զրկէ, ինքը չի զրկեր, որպէսզի դուն պարզապէս իր ուզածին պէս ապրիս։ Չէ, Աստուած կը զրկէ, որպէսզի դուն իր կամքի մէջ ազատ ապրիս, այսինքն քեզի համար լաւ ըլլայ։ Որպէսզի քեզի չկործանեն այն ամէնը, որ Աստուած ըսեր է, մի՛ ըներ։ Եթէ հայրը կ'ըսէ իր զաւակին, մատդ մի՛ մտցներ աս քահրապայի ծակին մէջ, անոր համար չ'ըսեր, որ իր ուզածը ըլլայ։ Ոչ, կ'ըսէ, որպէսզի տղան ապրի, չէ թէ պիտի մեռնի։ 3 վայրկեան վերջ։ Անոր համար ամէն ժամանակ ձեզի օգնող միտք մը կայ, որ Աստուած ինչպէս կը վերաբերի եւ կ'ուզէ վերաբերիլ։ Հայր, զաւակ։ Ամէն։ Եւ այսօր ես խորունկ սրտէս կը հաւատամ, որ ես ձեզի հետ շատ աղուոր յայտնութիւններ պիտի բաժնեկցիմ աս նիւթով։ Շատ օրհնող է այսօրուայ խօսքը, իրական, շատ միտք նորոգող է, լուսաւորող է, եւ ատկէ վերջ երբ որ աղօթենք, շատ կեանքեր պիտի փոխուի, եւ ես արդէն կրնամ վկայել, սիրելի եկեղեցի, որ մենք արդէն շատ վկայութիւններ ունինք կեանքի, ինչպէս մարդոց կեանքերը կը փոխուին եւ սկսած է փոխուիլ, նոյնիսկ social media-ի վրայ։ Նոյնիսկ social media-ի վրայ այսօր քոյրիկ մը խօսեցաւ, աս ամէնը կը պատմեմ Աստուծոյ փառքին համար, բայց որպէսզի դուք գիտնաք Աստուծոյ խօսքը ինչպէս կը գործէ։ Դուք շատ ժամանակ կը կարծէք, պէտք է հովիւը ձեռք դնէ, աղօթէ, որպէսզի շատ բան փոխուի։ Բայց ես քեզի ըսեմ, ատիկա օրինակներէն մէկն է, որ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, աղօթեցէք, որպէսզի մարդիկ բժշկուին, ազատագրուին եւ այլն, բայց ուրիշ տեղ մը Յիսուս կ'ըսէ, կը լսէք ճշմարտութիւնը եւ ճշմարտութիւնը ազատ կ'արձակէ ձեզի։ Այսօր Յորդանանէն քոյրիկ մը խօսեցաւ հետս եւ ըսաւ, հովիւ, ըսաւ, ես, ըսաւ, ձեր քարոզները սկսայ լսել, տարիներ է, ըսաւ, ես կը կարծէի, որ Աստուծոյ մօտ եմ, բայց, ըսաւ, սկսայ ձեր քարոզները լսել, այսօր, ըսաւ, իմ կեանքս մէկ, երկու, երեք, չորս փոխուած է։ Գիտես, ինքը չի գիտեր մեզի ֆիզիկապէս, այսինքն մենք չենք հանդիպած եւ այլն, բայց Աստուծոյ խօսքը ունի զօրութիւն։ Որո՞ւ կեանքին մէջ, այն մարդոց կեանքին մէջ, որ կ'ըսեն, բաց է իմ սիրտս, Տէր, թող գայ քու խօսքդ եւ գործողութիւն թող ընէ։ Ես միշտ Աստուծոյ խօսքը աս օրինակով կու տամ մարդոց, որ ինքը կը նմանի ճերմակ գնդիկներուն, որ մարմնին մէջ է, որովհետեւ երբ որ դուն կը վիրաւորուիս, ճերմակ գնդիկները գործողութեան կ'անցնին, դուն չես զգար բուժումը, բայց մի քանի օր վերջ կը տեսնես վէրքդ գոցուած է, անշուշտ եթէ վէրքին չափը ներելի է։ Ատոր համար Աստուծոյ խօսքը հիմա որ դուն կը լսես հիմա, ինքը գործի մէջ է։ Բայց անոնց կեանքին մէջ, որ իրենք բաց նստած են։ Ատոր համար ես միշտ քարոզներուս մէջ կը շեշտեմ, կ'ըսեմ, կը խնդրեմ ամէն ինչ մէկ կողմ դիր հիմա, Աստուծոյ խօսքը լսէ։ Ես աս ամէնը պարապի չեմ ըսեր։ Ես կ'ուզեմ պատրաստել քեզի, որովհետեւ երբ որ հողը պատրաստ կ'ըլլայ, կ'ըսէ, սերմին, ինքը առողջ պտուղ կը բերէ յետոյ։ Շատ պտուղ կը բերէ, որովհետեւ հողը առողջ է, սերմը ինկաւ, յետոյ մեռաւ եւ պտուղ բերաւ։ Ամէն։ Եւ այսպիսով, ինչպէս ըսինք, շատ վկայութիւններ կայ, ըլլայ social media-ի մէջ, ըլլայ եկեղեցիին մէջ, փառք Աստուծոյ, ես միշտ կը շեշտեմ, Աստուած է կեանքեր փոխողը, եւ ես, գիտէք, աս վերջերս սրտանց աղօթքս է, քանի անգամ արտայայտեցի, միշտ ալ պիտի արտայայտեմ, մինչեւ վերջին շունչս ալ պիտի արտայայտեմ, Տէր, կ'ըսեմ, ես չեմ ուզեր, որ ծառայեմ եւ մարդիկ ինծի քաջալերական խօսքեր ըսեն, որ ինչ աղուոր էր քարոզը եւ այլն, ատոր համար փառք Աստուծոյ, բայց ես կ'ուզեմ որ լսել, Տէր Աստուած, որ մարդիկ խօսին, որ իրենց կեանքերը փոխուած է։ Որովհետեւ վերջաւորութեան ի՞նչն է այս ամէն ինչին նպատակը։ Ոչ թէ որպէսզի քարոզը աղուոր էր կամ աս էր, ատի էր, վերջաւորութեան հոստէն ձայն մը լսեցի, որպէսզի Աստուած փառաւորուի։ Աղուոր քարոզի միջոցով, աղուոր աղօթքի միջոցով վերջաւորութեան թող Աստուած փառաւորուի։ Աստուած ինչպէ՞ս կը փառաւորուի։ Փրկուած կեանքերու միջոցով։ Որովհետեւ Յիսուս Քրիստոսի զոհը անոր պատճառով էր, որ կեանքեր փրկուի։ Ատոր համար Աստուած կը փառաւորուի եւ որ քու կեանքդ կը փոխուի։ Ամէն։ Յիսուսի անունով։ Այսօր, սիրելիներ, պիտի մտնենք Ծննդոց գիրքի մէջ եւ լուրջ բաներու մասին պիտի խօսինք։ Ես պիտի կարդամ Ծննդոց երրորդ գլուխը, ամէնը գրեթէ պիտի ըլլայ երրորդ գլուխի մէջ։ Պիտի ըլլայ Ադամի եւ Եւայի պատմութիւնէն, եւ 3-րդ գլուխ առաջին խօսքէն 10-րդ խօսքը մէկ հատ լման պիտի կարդամ, առաջինէն 13 պիտի կարդամ, պատմութիւնը լաւ լսէ, քանի անգամ կարդացեր ես, աս տեղը չի հետաքրքրեր, հիմա ուրիշ ձեւով բաց ականջդ լսէ, յետոյ ի՞նչ պիտի ընենք։ Ամէնը կարդալէս վերջ, աս 13 համարները պիտի բաժնեմ երեք կէտի եւ ատոնց մասին պիտի խօսիմ, որովհետեւ հոստեղը դէպքեր կան, որ շատ ըսելիք ունին, շատ։ Սկսիմ կարդալ։ Դուն ալ հետս հետեւիր էկրանին վրայ։ Եւ Տէր Աստուծոյ ըրած դաշտի բոլոր գազաններէն աւելի խորամանկ էր օձը, որ կնոջ ըսաւ. «Իրա՞ւ Աստուած ըսաւ, թէ պարտէզին որեւէ ծառէն պիտի չուտէք»։ Կինը օձին ըսաւ. «Պարտէզին ծառերուն պտուղէն կրնանք ուտել, բայց պարտէզին մէջտեղը եղած ծառին պտուղին համար Աստուած ըսաւ. "Անկէ մի ուտէք եւ անոր մի դպչիք, որպէսզի չմեռնիք"»։ Օձը կնոջ ըսաւ. «Ոչ թէ անշուշտ պիտի մեռնիք, քանզի Աստուած գիտէ, թէ այն օրը որ անկէ ուտէք, աչքերնիդ պիտի բացուին եւ աստուածներու պէս պիտի ըլլաք, բարին ու չարը գիտնալով»։ Դուք հետս կը կարդաք կոր, չէ՞։ Հիմա, կինը տեսնելով, որ ծաղը աղէկ էր կերակուրի համար եւ հաճելի աչքերուն փափաքելի, իմաստուն ընելու համար, առաւ անոր պտուղէն ու կերաւ եւ իր էրկանն ալ տուաւ եւ անիկա ալ կերաւ։ Ու անոնց երկուքին աչքերը բացուեցան ու մերկ ըլլալնին գիտցան եւ թզենիի տերեւներ կարեցին ու իրենց ծածկոցներ ըրին։ Շատ լաւ։ Շարունակենք։ Օրուան զով ատենը պարտէզին մէջ պտըտող Տէր Աստուծոյ ձայնը լսելով, Ադամ ու իր կինը Տէր Աստուծոյ երեսէն պարտէզին ծառերուն մէջ պահուեցան։ Տէր Աստուած Ադամը կանչեց ու ըսաւ անոր. «Ո՞ւր ես»։ Դուք զգացի՞ք, որ աս երգը առաջինը Աստուած երգեց, ոչ թէ մարդը։ Մարդիկ կ'երգեն «Աստուած ո՞ւր ես», առաջինը Աստուած երգեց աս երգը։ «Մարդ, ո՞ւր ես, Ադամ, ո՞ւր ես»։ Եւ անիկա ըսաւ. «Պարտէզին մէջ քու ձայնդ լսեցի ու վախցայ, վասն զի մերկ էի ու պահուեցայ»։ Եւ Աստուած ըսաւ. «Ո՞վ յայտնեց քեզի քու մերկ ըլլալդ։ Արդեօք կերա՞ր այն ծառէն, որուն համար քեզի պատուիրեցի, որ անկէ չուտես»։ Ադամ ըսաւ. «Այն կինը, որ ինծի հետ ըլլալու տուիր, ան ինծի տուաւ ծառէն ու ես կերայ»։ Տէր Աստուած ըսաւ կնոջ. «Ի՞նչ է այս քու ըրածդ»։ Կինը ըսաւ. «Օձը զիս խաբեց ու ես կերայ»։ Ամէն։ Առաջին խօսքէն մինչեւ 13 կարդացինք։ Ամէն։ Հիմա, սիրելիներ, պիտի կեդրոնանամ առաջին այն տեղին վրայ, որ ինչպէս սկսաւ պատմութիւնը։ Այսօրուան նիւթը մի մոռնաք, ամէնը նիւթին հետ կախուած է։ Մեղքեր, կապանքներ եւ այդ ամէնէն ինչպէս ազատագրուիլ։ Նախ կ'ուզեմ կեդրոնանալ եւ կարդալ այն տեղը, որ կ'ըսէ. «Կինը տեսնելով», առաջին խօսքէն 7-րդ խօսքը բոլորը, որ հոստեղը գրուած է, որ օձը եկաւ, խօսեցաւ կինին հետը, եւ նայեցէք, գիտէք, աստեղը շատ բան սորվեցնելիք ա ունի նաեւ։ Հոստեղը կը տեսնես conversation-ի մէջ մտած է չարին հետ մարդը, խօսակցութեան մէջ։ Ես քեզի աս օրինակէն կրնամ աղուոր բան մը ըսել. զգոյշ եղիր, զգոյշ եղիր, որ սատանային հետ խօսակցութեան մէջ չմտնես, կրնայ ատոր վերջը լաւ չըլլայ։ Մէկ կտոր գիտնաս չարն է, գոցէ նիւթը։ Հետը մի առներ, մի տար շատ, որովհետեւ թշնամին խորամանկ է։ Աստուծոյ հետ խօսիր։ Եւ բոլոր Աստուծոյ հետ խօսողները թող ըսեն ամէն։ Հիմա, աս ամէն դէպքը եւ գրուեր է հետաքրքիր գաղտնիքները, թէ ինչու որոշեց ուտել այն ծառէն, որ արգիլուած է։ Գրուեր է. «Կինը տեսնելով»։ Ի՞նչ ընելով։ Ինչո՞վ կը տեսնես, աչքերովդ։ Կինը տեսնելով, որ ծաղը աղէկ էր կերակուրի համար ու հաճելի աչքերուն ու փափաքելի իմաստուն ընելու համար, առաւ անոր պտուղէն ու կերաւ, եւ իր էրկանն ալ տուաւ եւ անիկա ալ կերաւ։ Ու անոնց երկուքին աչքերը բացուեցան ու մերկ ըլլալնին գիտցան եւ թզենիի տերեւներ կարեցին ու իրենց ծածկոցներ ըրին։ Սկսելու համար, սիրելիներ, աս ամէնը մեզի կը զգուշացնէ, որ ամէն ինչ որ քու աչքերուդ հաճելի է, եւ ամէն ինչ որ քու ստամոքսիդ փափաքելի է, ըսեմ, օրինակներ կու տամ։ Ամէն ինչ որ ընդհանրապէս քու զգացումներուդ հաճելի է, ըսել չէ քեզի օգտակար է։ Սկսելու համար։ Որովհետեւ դուն որպէս մարդ ունենալով հինգ զգայարանները, այդ ամէնը Աստուծմէ են։ Եւ Աստուած հինգ զգայարանները որ ստեղծեց, օրինակ, աչքը ատոնցմէ մէկն է, չէ՞, որ դուն աչքերով կը տեսնես։ Աստուած որ ստեղծեց հինգ զգայարանները, Աստուծմէ է, որպէսզի բարի, բարի բաներուն շուրջ քու զգայարաններն ալ հաճոյք ստանան։ Օրինակ, քու ընտանիքիդ, քու մօրդ, քու ընտանիքիդ անդամին կը տեսնես, որեւէ մէկուն, եւ աչքերովդ տեսնելով կ'ուրախանաս։ Այսինքն, բարի բաներու համար ստեղծուեցաւ այս ամէնը։ Բայց չարը ուզեց գործածել ատիկա։ Ատոր համար, սկսելու համար այսօրուայ քարոզը, եւ այսօրուայ քարոզի մէջ զգուշացում կայ, եւ այսօրուայ քարոզի մէջ բանալիներ կայ, որ դուն ինչպէս զգոյշ մնաս։ Միշտ միտքդ պահէ, ամէն ինչ, որ աչքերուդ հաճելի է, ըսել չէ, ատիկա քեզի օգտակար է։ Ամէն ինչ, որ համով է, ըսել չէ, օգտակար է։ Կրնայ, չէ՞, շատ համով կերակուրը պատրաստուի, բայց մէջը թոյն։ Կ'ըլլայ, չէ՞։ Կրնաս յաջողցնել, չէ՞, սիրելի կիներ, շատ համով կերակուր շինող։ Կրնաս յաջողցնել, չէ՞, ասի, շատ անուշիկ տեսքով եւ շատ համով։ Առաջին պատառէն կ'առնես համերը արդէն, բայց տակը հասնի նէ, կրնայ մեռցնէ։ Ատոր համար Աստուածաշունչը կ'ըսէ. «Բարին եւ չարը քննեցէք»։ Նայիր, աս նախադասութիւնը, աս համարը Աստուածաշունչէն է։ Ինչո՞ւ Աստուած կ'ըսէ. «Բարին եւ չարը քննեցէք»։ Ուրիշ բառերով, որովհետեւ ամէն ինչ որ քեզի հաճելի է, ըսել չէ բարի է։ Եւ, ներողութիւն, եւ հոստեղը կը տեսնես կինը իր աչքերու տեսածին եւ հետաքրքիր բան մը ըսեմ, եւ նայիր ինչ կ'ըսէ, կ'ըսէ. «Իմաստուն ըլլալու համար ալ լաւ է»։ Տեսաւ, որ իմաստուն ըլլալու համար ալ լաւ է։ Եւ ես քեզի բան մը ըսեմ, որպէս մարդ, ով կ'ուզես եղիր, դուն մէկն ես անշուշտ, որ կը փնտռես իմաստութիւնը, որպէսզի գիտնաս աս կեանքին մէջ ինչպէս յարատեւես։ Ամէն խաւի մարդ, ամէն տարբեր մշակոյթի մարդ, տարբեր ապրելակերպ ունեցող մարդ, տարբեր ընտանիքի մարդ, իր տեսակով, իր մակարդակով, իր մտածելակերպով ինքը իմաստութիւն կը փնտռէ, որպէսզի նայի ինչպէս յարատեւէ այս կեանքը։ Եւ գիտես չէ, ընթացքին ասանկ է։ Կը տեսնէ ասիկա, հա, կ'ըսէ, ասիկա շատ լաւ միտք է։ Հա, ասիկա, հա, ասիկա։ Եւ կը տեսնես չար ընտրութիւններու պատճառով ինչ թակարդներու մէջ ինկաւ կեանքին ընթացքին։ Շատ պարզ է, չէ՞, սխալ որոշում առաւ, տեսաւ, որ կեանքը կործանուեցաւ, օրինակ։ Ատոր համար Աստուածաշունչը կ'ըսէ. «Չարը եւ բարին քննեցէք»։ Այսինքն, առաջին հայեացքով մի դատեր, այլ քննէ բարին եւ չարը։ Հիմա, ուրտեղէ՞ն կրնաս քննել բարին եւ չարը։ Շատ պարզ է, սիրելիներ, Աստուածաշունչէն, Աստուծոյ խօսքէն։ Հիմա բաներ կայ շատ յստակ է, օրինակ, արդէն, չէ՞, որ քիչ առաջ օրինակ տուի։ Գողութիւնը չար բան է կամ բարի բան է։ Հոստեղ դուն պէտք չունիս 5 տարի Աստուածաշունչ կարդաս, որպէսզի, հեչ պէտք չունիս։ Դուն հոստեղ գիտես, որ ասի չար է, չէ՞։ Բայց բաներ կայ մեր կեանքի մէջ ընթացք, որ մենք չենք հասկնար։ Մանաւանդ այն բաները, որ չես հասկնար, ատոնց զգոյշ ըրէ եւ քննէ։ Նայէ, բաներ կայ, գիտես, մէկ, երկու։ Մէկ առաւել երկու կ'ընէ երեք։ Յստակ, պարզ։ Բայց բաներ կայ, չես հասկնար։ Կ'ըսես, առաւել, նուազ, ասի, ինչպէս, աս վիճակին մէջ ես քեզի կը քաջալերեմ, մի աճապարեր, քննէ։ Քննէ ի՞նչը, բարին եւ չարը զանազանելու համար։ Եւ Աստուածաշունչը ի՞նչ կ'ըսէ, խոհեմ մարդը, այդ մարդը, որ ինքը ծանրագլուխ է, չ'աճապարեր, ինքը կը քննէ եւ իմաստուն է։ Ամէն։ Եւ սկսելու համար, ասիկա քարոզին ամենակարեւոր բաժինն էր, որ սկսինք այսպէս, սիրելիներ։ Ամէն։ Երկրորդ, Ծննդոց 3-րդ գլուխ, 11-րդ խօսքէն 15-րդ խօսքը, ամենաշատ շեշտը աստեղ պիտի դնեմ այսօր, սիրելիներ։ Խօսքը, որ պիտի խօսիմ, երկար չէ, իմ կարծիքով, բայց Կ'ուզեմ քու կեդրոնացումդ։ 11-րդէն 13-րդ խօսքը շատ հետաքրքիր բան մը եղաւ։ Եւ նախքան կարդամ, ես քեզի ըսեմ, այսօր քու կեանքիդ մէջ ալ եղած է ասի, եւ այսօր ամբողջ մարդկութեան մէջ կ'ըլլայ։ Նայէ ինչ եղաւ։ Ու անոնց երկուքին աչքերը բացուեցան ու մերկ ըլլալնին գիտցան։ Ներողութիւն, ներողութիւն։ 11-էն 13, ես սխալ տեղը կարդացի։ Եւ Աստուած ըսաւ. «Ո՞վ յայտնեց քեզի քու մերկ ըլլալդ։ Արդեօք կերա՞ր այն ծառէն, որուն համար քեզի պատուիրեցի, որ անկէ չուտես»։ Հիմա պէտք է եղբայրս գայ նուագէ։ Հաճիս։ Չսպասեցիք, չէ՞, ատի ըսեմ։ Կխնդրեմ գաս նուագես։ Շարունակեմ։ Ադամ ըսաւ. «Հիմա կ'աղաչեմ քեզի, զգոյշ մտիկ ըրէ ինչ պիտի ըլլայ»։ Նախ ըսեմ, ինչու Աստուած նախ Ադամին հետ խօսեցաւ։ Որովհետեւ Աստուած պատասխանատու դրած էր Ադամին։ Որպէս տղամարդ, գլուխ, ատոր համար Ադամին դիմեց։ Ո՞վ սխալեցաւ առաջինը, դուն ինծի ըսէ։ Ասի ես չեմ ըսեր կոր որ ըսեմ դուք սխալ էք, հա, բայց ով սխալեցաւ առաջինը, կինը, բայց Աստուած սխալին համար առաջինը խօսեցաւ մարդուն։ Որովհետեւ մարդը ստեղծուեցաւ եւ կինը ստեղծուեցաւ մարդուն օգնական։ Ատոր համար պատասխանատուէն կը պահանջուի, հակառակ անոր որ սխալը ինքը չէր սկիզբը։ Ատոր համար քու կեանքիդ մէջ շատ բաներ, ինչու չես գիտեր, Աստուած քեզմէ կը պահանջէ, հակառակ անոր որ ուրիշը սխալ է, որովհետեւ դուն պատասխանատու էիր։ Ասկէ խորունկ բաներ կրնաս վերցնել։ Հիմա բայց շարունակեմ։ Փառք քեզ Տէր։ Ադամ ըսաւ, Աստուած հարցուց, չէ՞։ Ծառէն որու համար քեզի պատուիրեցի, անկէ չուտես։ Կերա՞ր։ Okay։ Ադամ ըսաւ. «Այն կինը, որ ինծի հետ ըլլալու տուիր, ան ինծի տուաւ ծառէն ու ես կերայ»։ Շարունակենք։ Տէր Աստուած ըսաւ կնոջ. Լաւ, ասի չէ անցայ, որ մէկ հատ միւսին դառնանք, չէ՞։ Տէր Աստուած ըսաւ կնոջ. «Ի՞նչ է այս քու ըրածդ»։ Կինը ըսաւ. «Օձը զիս խաբեց ու ես կերայ»։ Չեմ գիտեր ինչ հասկցար մինչեւ հիմա, բայց ես կ'ուզեմ աւելի բանալ։ Ես կ'ուզեմ դուն գիտնաս, որ քու կեանքի մէջ, քու կեանքի համար դուն պատասխանատու ես եւ ոչ թէ ուրիշը։ Բայց այսօրուայ խօսքը ընդհանուր չէ, յատուկ մեղքի նիւթով է, չէ՞։ Մեղքի նիւթով։ Եւ աս հոստեղի եղածը եղաւ եւ շարունակուեցաւ մարդկութեան մէջ եւ մինչեւ այսօր։ Գիտե՞ս ինչն է։ Այսօր քու կեանքիդ մէջ ես քեզի հարց կու տամ, կը խնդրեմ խոնարհաբար Աստուծոյ առջեւ պատասխանես, ոչ թէ բարձր ինծի ըսես։ Այսօր կեանքիդ մէջ, անցած ժամանակին կամ ներկային, քանի՞ մեղք կայ, քանի՞ սխալ կայ, որ դուն մատդ դնելով ուրիշին կ'ըսես իր պատճառով էր։ Եթէ ինքը չընէր, չէր ըլլար։ Եթէ ինքը չխօսէր, չէր ըլլար։ Դուն գիտես ինչ կ'ըլլայ հոս։ Դուն պատասխանատուութիւնը կը հանես կոր եւ ուրիշին վրայ կ'ուզես կոր դնել։ Որովհետեւ նայիր Ադամը ինչ ըսաւ։ Այն Աստուած, ներողութիւն, այն կինը, որ դուն, նայէ հոս յանցաւորը Աստուած ալ ելաւ դեռ։ Ատ կինը, որ դուն ինծի տուիր, ատ դունին մէջ կը զգամ, ասանկ խորունկ բան մը կար, գիտցար, դուն, այսինքն դուն ըրիր, ես չէ, չէ, ասոր շարունակութիւնը։ Դուն չես մը գիտեր, դուն տուիր։ Ատ կինը, որ դուն տուիր, ինքը ինծի խաբեց։ Ադամը հոս ինչ կ'ուզէր կոր ըսել, գիտես, Աստուծոյ, ինծի ինչ։ Հարցում, հարցում, Ադամը հենց այս պահին մեղքի մէջ էր կամ ոչ։ Մէջ էր։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ հնազանդեցաւ իր կինին եւ ըրաւ այն, որ չէր կարելի։ Հիմա նորէն հարցում, ըսածը իրեն շիտակ է կամ ոչ։ Ներողութիւն, Ադամին ըսածը, որ կինը ինծի տուաւ, շիտակ է կամ ոչ։ Շիտակ է։ Հակառակ անոր, որ պատճառաբանութիւնը շիտակ է, ինքը մեղքի մէջ էր։ Ատոր համար այսօր քու կեանքիդ մէջ կրնայ ըլլալ պատճառաբանութիւններ, թէ ինչու դուն մեղքի մէջ ես, բայց մեղքի մէջ ըլլալուդ համար դուն պատասխանատու էիր, կրնայիր չըլլար։ Այսինքն, հոս Ադամը ճշմարտութիւնը խօսեցաւ, Տէր Աստուած, այն կինը որ դուն ինծի տուիր, ինքը տուաւ ինծի։ Բայց ինքը մոռցաւ շարունակելու նախադասութիւնը։ Բայց այո, կը խոստովանիմ, որ ես չուտէի նէ, սխալած չէի ըլլար։ Ինքը տուաւ, ես ալ շարունակեցի։ Խորունկ է աս ամէնը, լաւ մտածէ։ Ատոր համար, սիրելիներ, աս խօսքը ի՞նչ կ'ըսէ քեզի, գիտե՞ս։ Չխաբուիս կ'ըսէ քեզի, որ դուն պատասխանատու ես քու կեանքի։ Ընդհանուր չեմ խօսիր կոր, հիմա չերթաս տեղեր, մեղքի նիւթ է այսօր։ Այսօրուայ քու սրբութեան կեանքին, քու արարքներուն, քու բնաւորութեան, քու վարքին, դուն պատասխանատու ես, հակառակ դէպքին դուն կը խաբուիս, պատճառաբանութիւններ մի փնտռեր։ Կրնան ըլլալ շատ պատճառաբանութիւններ քու շուրջդ, որ կ'ուզեն որ քեզի տեղէդ հանել։ Կրնայ ըլլալ շատ պատճառաբանութիւններ ունիս, որ պատճառ կը դառնան կոր, որ քու վարքդ հոստեղը քիչ մը ուրիշ ըլլայ։ Այո, սիրելիներ, պատճառաբանութիւն կայ, բայց դուն պատասխանատու ես քու արարքին։ Ատոր համար, երբ որ, գիտես, ամէն հարցը ուր կը սկսի եւ այս աշխարհի մէջը հարցը ուր է, ամէն մարդ կ'ուզէ պատասխանատուութիւնէ փախիլ։ Տունին հայրը կ'ըսէ՝ ինծի ի՞նչ, մայրը կ'ըսէ՝ ինծի ի՞նչ, հայրը իր դիրքէն ելաւ, մայրը իր դիրքէն ելաւ, գործաւորը կ'ըսէ՝ ինծի ի՞նչ, թագաւորը կ'ըսէ՝ ինծի ի՞նչ, ամէն մարդ կ'ուզէ պատասխանատուութիւնէն փախիլ, ո՞վ է պատասխանատու։ Քու կեանքիդ ո՞վ է պատասխանատու։ Ամենահարազատ անձդ քու կեանքիդ պատասխանատուն է։ Ոչ, կարծեցիր ատանկ պիտի ըսեմ։ Դուն ես քու կեանքիդ պատասխանատուն։ Անշուշտ, Աստուծմէ վերջ Աստուած քեզի ստեղծեց, բայց քեզի պատասխանատուութիւն տուաւ քու որոշումներու համար։ Սիրելիներ, Աստուածաշունչը շատ կը խօսի եւ աս արտայայտութիւնը կ'ըսէ. «Չխաբուիք, սիրելի եղբայր եւ քոյրեր»։ Ինչո՞ւ կ'ըսէ չխաբուիք։ Գիտէ՞ք ինչու։ Որովհետեւ այս ամէն խօսածիս ետեւ այնպիսի բաներ կայ, որ կ'ուզեն քեզի խաբել։ Եւ դուն խաբուիս, այնպէս ալ ապրիս, ինքն էր, միւսն էր, ես աս վիճակին մէջն եմ, քանի որ անանկ չըլլար նէ, եւ այլն։ Գնաց կինին հարցուց, նոյն դիրքին մէջ կինը, ատ օձը, որ պարտէզին մէջն էր, ինքը ինծի խաբեց։ Հա, այսինքն ի՞նչ ըսել կ'ուզես, կին, դուն յանցաւոր չե՞ս։ Ինչո՞ւ տեղ մը չարտայայտուեցան ըսելով. «Այո, Տէր Աստուած, մենք անհնազանդ ենք, որովհետեւ կերանք»։ Չէ, մէկը ասանկ չի պատասխանեց։ Գիտե՞ս ինչ ըրին երկու հատը։ Ուզեցին ըսել, որ մենք աս վիճակի մէջն ենք, որովհետեւ աս պատճառը կայ, չըլլար նէ, չէր ըլլար։ Այսինքն աս օձը չըլլար նէ, ես հիմա չէի ըներ ասի։ Ադամն ալ կ'ըսէ, որ աս կինը, որ դուն ստեղծեցիր, չըլլար նէ, չէի ըներ։ Պատճառաբանութիւններ կան, բայց իրենք մեղքի մէջ են։ Որովհետեւ մեղքին պատճառը ոչ թէ պատճառաբանութիւններն են, այլ անհնազանդութիւնն է քու անձին։ Կը զգա՞ս ինչ խորունկ բաներ կը խօսինք։ Չի խաբուիս, դուն օդէն կախուած չես, ասանկ։ Մէկ հատ կեդրոնացիր, դուն մարդ ես, որոշումներ ունիս։ Դուն մարդ ես, որ կրնաս որոշել։ Հա, բաներ կայ քու կեանքիդ մէջ, գիտես որ սխալ է, չես ուզեր կոր, բայց կ'ընես կոր, ասոր նիւթը արդէն ուրիշ է։ Աստուածաշունչը ասի ինչպէս կը բացատրէ, գիտես, մեղքի կապանք, որ դուն կապուած ես ատկէ, չես ուզեր կոր, կ'ընես կոր։ Ատի մեղքի կապանքն է, որ այսօր եկեր ենք խօսելու, որ ատ մեղքի կապանքը հիմա ինչ որ պատճառներով եկեր է, բայց այսօր կրնայ կտրուիլ։ Ասի պէտք է լաւ լսես, որովհետեւ ինչպէս օր մը պատճառ, ինչ որ բան մը պատճառ դարձաւ, որ այսօր դու մեղքի կապանքի մէջ ըլլաս, այսօր պատճառ կայ նորէն, որ դու մեղքի կապանքէն դուրս ըլլաս։ Ինչպէս որ պատճառ կար, որ այսօր ձեռքերդ շղթայուի, այսօր նորէն պատճառ կայ, որպէսզի ձեռքէդ շղթաները կտրուին։ Ատոր համար ես եկեր եմ քեզի հետ խօսելու ոչ թէ քու պատճառներու մասին, որ քեզի մեղքի մէջ մտցուցեր է, այլ այն պատճառի մասին, որ դուն պատճառ ունիս ազատագրուելու, որովհետեւ շղթայ կտրող մը կայ, անունը Յիսուս է։ Ամէն։ Ամէն։ Ես կ'ուզեմ դուն լաւ հասկնաս այս ամէն ինչի ըսածիս բալանսը։ Ես չեմ եկած քեզի մեղադրելու, որ այդ շղթան, որ քու ձեռքդ է, դուն ես յանցաւորը։ Օր մը սխալեցար եւ այլն։ Բայց ես եկեր եմ նաեւ քեզի ըսելու, կ'աղաչեմ քեզի, այդ շղթաներուդ համար ուրիշին պատճառ մի բռներ։ Կ'աղաչեմ քեզի։ Այդ շղթաներուն համար պատասխանատու եղիր եւ ըսէ. «Տէր Աստուած, ես կերայ, ներողութիւն»։ Հոն կեանքդ կը փոխուի։ Կեանքդ կը փոխուի։ Որովհետեւ Աստուծոյ առջեւ անկեղծ եւ խոնարհութիւնով մենք կ'ընդունինք Աստուծոյ օրհնութիւնները։ Որովհետեւ դուն, կ'ըսէ Աստուածաշունչը, որ ով մարդ դուն, ինչպէ՞ս կը կարծես թէ կրնաս պահել Աստուծմէ։ Աստուած, որ ամէն ինչ իր առջեւն է։ Մենք քարոզ մը քարոզեցի, չէ՞, ատեն մը կը յիշէք, որ ծածկոցի տակ, որ դուն կը կարծես, որ շատ բաներ կրնաս ծածկել։ Ով մարդ, կ'ըսէ Աստուած, դուն ինչպէ՞ս կը մտածես թէ բան մը կրնաս ծածկել։ Ասանկ վերէն ամէն ինչ առջեւս է իմ։ Ատոր համար դուն աւելի լաւ չէ՞, անկեղծ ըլլաս իմ հետս, Աստուած կ'ըսէ, չէ՞, իր բառերով, ասի աստուածաշնչեան ընդհանուր, աւելի լաւ չէ՞ անկեղծ ըլլաս իմ հետս, ես արդէն ամէն բան գիտեմ, աւելի լաւ է անկեղծ ըլլաս հետս, ընդունիս մեղքդ, ըսես որ ես սխալեցայ, նայիր, գիտես Աստուծոյ նեղացած բանը ինչ է, երբ որ իր Աստուծոյ տուած պատասխանատուութիւնը մարդը կը փախի։ Ամէն հարցը հոն սկսաւ։ Հարցը սկսաւ այդ տեղէն, որ մարդուն ուզեց վստահիլ Աստուած եւ մարդը այդ պատասխանատուութիւնէն փախաւ։ Ադամը առաջինն էր։ Եւ ամէն հարցը, կոնֆլիկտը, որ կ'ըլլայ մարդուն եւ Աստուծոյ մէջ, հետեւեալն է. մարդը իրեն տրուած պատասխանատուութիւնէն կը փախի։ Կրնայ ըլլալ ատիկա հայրական պատասխանատուութիւն է, մայրական պատասխանատուութիւն է, ծառայական պատասխանատուութիւն է, այն պատասխանատուութիւնը, որ Աստուած տուած է։ Պատասխանատուութիւն քու մեղքերու հարցով Աստուած տուած է։ Ամէն կոնֆլիկտը կը սկսի, երբ դուն պատասխանատուութիւնէն կ'ուզես փախիլ։ Եւ ես քեզի ըսեմ, ես քեզի կ'ուզեմ օգնել։ Ոչ թէ միայն քու եւ Աստուծոյ մէջ հարցեր կը սկսի, երբ որ դուն պատասխանատուութիւնէն փախիս։ Հարցեր կը սկսի քու եւ քու անձիդ մէջ, որովհետեւ քու արդարացումներդ եւ պատասխանատուութիւնէ փախիլդ քեզի դէմ կործանում է։ Ատոր համար աւելի լաւ է Աստուծոյ հետ անկեղծ ըլլաս, պատասխանատուութիւն վերցնել ինչի մասին, օրինակ, գիտէ՞ք։ Պատասխանատուութիւն վերցնես ըրած սխալիդ եւ Աստուծոյ ըսես. «Այո, Տէր, ես սխալ եմ»։ Ես ձեզի ըսեմ, այսօր շատ մեղքեր կան, կրնայ ըլլալ կապանքներ կան, եւ չար եւ սխալ սովորութիւններ կան, որ քու կեանքէդ պարզապէս չերթար կոր մէկ պատճառով, որովհետեւ անձիդ հետ անկեղծ չես, որ Աստուծոյ առջեւ խոստովանիս եւ ազատուիս։ Ի՞նչ կը կարծէք, շատ դժուա՞ր է Աստուծոյ համար շղթաներ կտրելը։ Չէ, ես հակառակը կ'ուզէի ըսել, Աստուծոյ համար դիւրին է, Աստուծոյ համար, որովհետեւ ամէն բան կարելի է։ Եւ մեծ պատճառ ունինք, որովհետեւ Աստուած իր միածին որդին տուաւ, որպէսզի դու մեղքերէ ազատուիս։ Ես մեծ պատճառ ունիմ հոստեղէն քարոզելու բարձր ձայնով։ Քարոզելու պատճառ ունիմ, որովհետեւ Քրիստոսի խաչելութիւնը, յարութիւնը եւ իր թափած արիւնը մեծ պատճառ է, որ ես բարձր, Աստուածաշունչը կ'ըսէ, ինչ որ ձեր ականջներու մէջ կը լսէք, Յիսուս իր աշակերտներուն կ'ըսէ, տանիքներէն աղաղակեցէք։ Ես հիմա կրնամ աղաղակել ըսելով, պատճառ ունիս յստակ մեղքերուն նիւթիդ շուրջ, որովհետեւ Յիսուսը արիւն թափեց։ Բայց հոս մենք աս կոնֆլիկտը ունինք։ Ատոր համար այսօր Աստուծոյ խօսքով ես կ'ուզեմ քեզի օգնել, բայց գիտես դուն այն ինչ պիտի ընես, դուն քեզի ալ օգնէ, կը խնդրեմ։ Եւ Աստուած ալ քեզի թող օգնէ։ Գիտես ինչով դուն քեզի օգնէ։ Անձիդ հետ անկեղծ եղիր։ Կ'աղաչեմ քեզի, անձիդ հետ անկեղծ եղիր։ Մի մատդ դներ ուրիշին վրայ։ Ես հիմա կը բամբասեմ կոր, որովհետեւ, սիրելիս, աւելի լաւ է ըսես, ես հիմա կը բամբասեմ կոր եւ ես սխալ եմ։ Հաճիս ազատէ ինծի, Տէր Աստուած։ Ես աս վիճակի մէջ եմ, որովհետեւ դուն ատ կինը տուիր ինծի, ես աս վիճակի մէջ եմ, որովհետեւ օձը հոն էր։ Մեղքի մէջ ես, հիմա ի՞նչ պատճառներ։ Պատասխանատուութիւնդ վերցուր։ Սիրելիներ, այսօրուայ քարոզը կրնայ ձեզի զօրութիւն տալ Աստուծմէ։ Գիտէ՞ք ինչի կողմէն։ Որովհետեւ այսօր նոյնիսկ դժբախտաբար կը տեսնեմ հաւատացեալ ժողովուրդին մէջ, որ կը վախնան մեղքէն եւ մեղքի թակարդի մէջ իյնալէն։ Բայց ես քեզի լաւ լուր տամ։ Աստուած կ'ըսէ, չի տուաւ մեզի երկչոտութեան հոգի, վախի հոգի, այլ զօրութեան հոգի, զգաստութեան եւ սիրոյ։ Երեք բան. զօրութիւն, Աստուծմէ եկած զօրութիւն, որ ամէն զօրութիւնէ բարձր է, զգաստութիւն, ուրիշ բառերով, ժուժկալութիւն, քու որոշումին տէր կանգնելու, զգաստ ըլլաս։ Երրորդը ի՞նչ է եւ ամենազօրաւորը՝ սէր, եւ կ'ըսէ՝ սէրը չի վախնար։ Ատոր համար այսօր աս լուրը զօրաւոր լուր է, միայն բարի չէ, զօրաւոր։ Որ դուն ոչ թէ կը վախնաս քեզի շուրջդ քեզի շեղող բաներէն, այլ դուն կ'ապրիս հակառակ անոր, որ քու շուրջդ կ'ուզեն քեզի շեղել, բայց դուն կը մնաս քու տեղդ։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ ունիս Աստուծմէ զօրութիւն եւ պատճառ, որպէսզի դուն ազատ ըլլաս։ Պատճառաբանութիւնները քու պատասխանատուութեան տակ կը մտնեն։ Հետս ըսէ։ Պատճառաբանութիւնները, կը խնդրեմ, ըսէ։ Իմ պատասխանատուութեան տակ է։ Դուն հիմա պատկերացուր, Աստուած իր խօսքով քեզի կ'ըսէ. «Ամէն ինչ որ քեզի համար պէտք է, ես քեզի տուի, ես քեզի կու տամ, դուն free ապրիր։ Ազատ ապրիր մեղքէն»։ Աստուած ըսաւ ասի։ Հիմա դուն երեւակայէ Աստուծոյ դէմ կենաս մէկ հատ։ Ըսես, բայց չէ։ Կ'աղաչեմ, լաւ մտիկ ըրէք, սիրելիներ, աս օրինակը։ Նորէն պիտի ըսեմ։ Աստուած, երկինքը եւ երկիրը ստեղծողը։ Ինքը ամենագէտ է, ես ամենագէտ չեմ, ես ո՞վ եմ, ինքն է ամենագէտը։ Դուն ամենագէտ չես, ինքը ամէն բան գիտէ։ Աստուած լուծումը գտաւ, իր միածին որդին զոհեց, որպէսզի մեղքերուն հարցը լուծէ։ Հիմա Աստուած իր խօսքով քեզի կ'ըսէ, որ լսէ, սիրելիս, աս addiction-ին, կախուածութեան հարցին լուծում ունիմ ես։ Ուրիշին կ'երթայ, սիրելիս, կ'ըսէ, որ դուն չես կրնար կոր չիքող ունենալ, ես լուծում ունիմ։ Միւսին, միւսին, միւսին։ Հիմա Աստուած խօսեցաւ։ Հիմա երեւակայէ մարդը գայ ասանկ նայիր։ Լսէ Աստուծոյ։ Հա, չէ, աս հիմա խօսելով ոճս ձեզի շատ ծանօթ է, նայեցէք։ Հա, չէ, դուն չես գիտեր կոր ինչեր կայ։ Դուն չես գիտեր իմ դրացիս ով է։ Դուն չես գիտեր ասի ինչ ծանր նստեր է ուսիս վրայ։ Աս արտայայտութիւնը նայէ։ Չէ, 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 մէկ վայրկեան կեցիր։ Բան մը կայ չես հասկցած։ Ասի շատ դժուար է, որովհետեւ 10 հատ ես պատճառ ունիմ։ Կրնա՞ս պատկերացնել հիմա։ Աստուծոյ դէմ եթէ դուն ասանկ ընես, խնդալիք է։ Մարդուն հետ կ'ընես, հա, կ'ընես։ Ի՞նչ, ատեներ նորմալ է։ Մարդը կու գայ բան մը կ'ըսէ, կ'ըսես, մէկ վայրկեան հանդարտիր, ասի ասանկ չըլլար։ Եղա՞ծ է քու հետդ, նայիր, ասի, ըսեմ, ասի մէկու մըն է, գիտեմ որ։ Նայ, եղա՞ծ է քու հետդ, որ բանի մը մէջ ես, որ կը չարչարուիս կոր, եւ քեզմէ շատ կը տանի կոր, աս ամէնը, եւ մէկը կու գայ կողքէն, ասանկ։ Դուն մաքուր սրտով կ'արտայայտես, որ, եանի, գիտես, աս բաները կը յոգնեցնէ կոր ինծի։ Եւ հանկարծ, գիտես, դուն ասի ըսիր, որ քաջալերական խօսք մը լսես, հանկարծ քեզի կ'ըսէ, ասի, ի՞նչ է որ, աս քու ըրածդ ի՞նչ է որ։ Ասանկ մէկ հատ աչքերուդ անանկ մէկ կը նայի, որ ի՞նչ պէտք կայ աչափ դաշխալայի մտնելու, մեր բառերով կը ներէք։ Ի՞նչ կայ ասանկ իրար անցեր ես։ Բայց ինքը չէ մտած քու տեղդ, չէ շարկած ատիկա, չզգար կոր որ ուսը հիմա չզգար կոր, չէ, ատչա որ ցաւեցաւ, ինք չզգար կոր։ Ասանկ կը նայի կոր, հա, աս տոպրակը շարկեր ես, մէկ վայրկեան, ես թերեւս 10 տարի է շարկեր եմ, աս թեթեւ տոպրակը, որ դուն կը տեսնես կոր 10 տարիի վրայ 10 թոն է։ Ատոր համար Յիսուսին մասին գիտես ինչ գրուած է, որ ինքը իր տեսածին պէս չէր դատեր։ Ատոր համար երբեք տեսածիդ պէս չի դատես։ Հա, ասես աս մարդը, հա, ասա կայ դեռ, նայիր։ Հա, աս է ամէնը, դու մեզ միայն գիտնաս ես ինչեր ունիմ։ Դու միայն ինծի լսես։ Աս է անցածը, սիրելիներ, ամէն մէկս ձգեցէք, ամէն մէկուն ձգեցէք, Աստուածաշունչը կ'ըսէ, օրուայ հոգը իրեն համար բաւարար է։ Մէկ բան ըրէ, եթէ պիտի օգնես, եթէ քու խօսքերդ պիտի շինեն, կ'աղաչեմ քեզի, խօսիր։ Պակասը կայ շինիչ խօսողներու, խօսիր։ Բայց եթէ տեսնես ատ պզտիկ տոպրակը ուսին վրայ, չանարգես իր յոգնութիւնը։ Հելը մէկ հատ ըսես, 5 վայրկեան ինծի տուր։ Աստուածաշունչը այսպէս կը բացատրէ։ Կ'ըսէ, չկայ աւելի մեծ սէր, քան այն, որ մէկը իր անձը կը դնէ իր ընկերոջ համար։ Ոչ թէ մէկը կը դիտէ եւ կ'ըսէ. «Աս է քու ճանապարհդ»։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, ինքն ալ կը դնէ իր անձը, որպէսզի իր ընկերը ապրի։ Ատոր համար աս ամէն նիւթս վերջաւորութեան ո՞ւր կը տանի։ Անձնական պատասխանատուութեան հարցին։ Անձնական պատասխանատուութեան հարցին։ Ասոնք օրինակներ էր որ տուի, որովհետեւ գիտեմ Աստուծմէ է։ Ատոր համար, սիրելիս, անցիր պատճառաբանութիւններէ, ասի աղուոր խօսք է եւ նկար է քեզի, որ երբեք չի մոռնաս։ Հիմա ես պիտի ընեմ ատի քու առջեւդ։ Պէտք է ինծի նայիս, միայն լսելով չի բաւեր։ Այստեղ պատճառաբանութիւններու տեղն է, ես քեզի այսօր եկեր եմ ըսելու, անցիր պատճառաբանութիւններէն դէպի պատասխանատուութեան տեղը։ Քու հարցերուդ, քու կեանքիդ, բայց յատուկ այսօր մեղքի նիւթով։ Կապանքներու նիւթով։ Պատճառաբանութիւնները արդէն երկար ժամանակ է փոփոխութիւն չեն բերած քու կեանքիդ մէջ արդէն։ Եկուր պատասխանատուութիւն վերցնենք։ Եկուր մէկ հատ որոշենք խոնարհուիլ։ Եկուր մէկ հատ որոշենք թափանցիկ ըլլալ եւ անկեղծ ըլլալ Աստուծոյ առջեւ։ Եւ խոստովանիլ։ Եւ վստահիլ Աստուծոյ, որ ինքը կրնայ մեզի ազատել։ Ես քեզի ըսեմ, կրնաս նէ, ասի ըրէ, եւ դուն մի գար ինծի մի ըսեր, հովիւ, իմ կեանքս փոխուեցաւ։ 10 տարի է չէր փոխուած, փոխուեցաւ։ Ինչու գիտես, պարզ բան մը ըրիր։ Պատճառաբանութիւններ կ'ընէիր կոր 10 տարի։ 10 տարի մամադ էր յանցաւոր, ամուսինդ էր յանցաւոր, եղբայրդ էր յանցաւոր, դուն կարծես ծաղիկի պէս բան մը չունիս։ Դուն ամէն քու շուրջդ փուշ են, դուն ծաղիկ ես։ Մէկ հատ Աստուածաշունչը կ'ըսէ քու աչքիդ մէջի գերանին նայիր։ Հա, սխալ մի հասկնաք։ Կ'ըլլայ որ մեր շուրջինները սխալ են, կը սխալին, այո, բայց իրենց սխալ ըլլալը պատճառ չէ, որ մենք Աստուծոյ ըսենք, ես ասի կերայ, որովհետեւ ինքը տուաւ։ Սխալ ըրի, ուրեմն ես պատասխանատու եմ։ Ինքն ալ սխալ է, ինքն ալ իրեն պատասխանատու է, վնաս չունի։ 10 տարի է ասի էր, կախուանք 10 տարի, ինչ եմ կեր, ինչ կայ 10 տարուայ մէջ։ 10 տարի աս էր, միւսն էր, իրենք են, հայերէնով, չէ՞, ես, դուն, մենք, դուք, անոնք, բոլորը, ես չի կամ նիւթի մէջ, չէ՞, ես, սկիզբը ես ըսի, լաւ, հա, նայիր, աս պարագային եսը մէկ կողմ կը դնենք, կ'ըսենք, դուն, մենք, անոնք, բոլորը, ես չի կայ, ես, մենք, դուք, անոնք, ես, սկիզբը, նայ, ինչ աղուոր է, ասանկ սկսաւ, հայերէն բանն ալ օգնեց մեզի, նայեցէք, ես, դուն, մենք, անոնք, ամէն, բայց ես նաեւ։ Ատոր համար մենք, դուք, անոնքին մէկ հատ մէկ կողմ դիր, 10 տարի է մենք, դուք, անոնք, մէկ հատ ես ըսէ։ Եւ անցիր պատասխանատուութեան դիրքին։ Որովհետեւ, նայիր, նայիր ինչ աղուոր է։ Չէի պատկերացներ օր մը աս սորված ես պիտի ասանկ բաներ խօսիմ։ Որովհետեւ ձեզի ըսեմ ինչու կը խնդամ, որ դուք բոլորդ գիտէք, որ ես չորրորդ դասարանէն դուրս եկած եմ, չէ՞։ Ամենալաւ նիւթերէն հայերէնն էր, ասա միտքս մնացեր է։ Կը յաջողէի, որովհետեւ ես, դուն, մենք, դուք, անոնք, ամէն։ Ուրեմն, առանց եսի, մենք, դուք, անոնքը միշտ պատճառաբանութիւններու կողմ են։ Իսկ ես, այսինքն պատասխանատու իմ համար։ Պարզապէս տեղափոխութիւն պիտի ընես։ Քեզմէ չի պահանջուիր շատ բան շարկես, 50 ժամ աղօթք ընես, 100 տարի Աստուածաշունչ կարդաս։ Մէկ բան կ'ըսեմ, հոստեղէն հոս անցիր։ Գիտնալով, որ դուն պէտք ունիս Աստծոյ, եւ ոչ թէ քանի դուն կրնաս։ Ես չեմ ըսեր, որ դուն անցիր հոս որպէս պատասխանատու, բայց քիթդ ալ բարձր, որ ես պիտի լուծեմ աս հարցը, ես քեզի ըսեմ, հոն ա վտանգ կայ։ Դուն եկուր պատասխանատուութիւն վերցուր խոնարհուելու մէջ, որ Աստուած լուծէ քու հարցդ մեղքերուդ։ Բարի եկար նոր կեանք։ Կրնայ ըլլալ շատ դժուար կը կարծէիր, ատքան ալ պարզ է։ Անկեղծ, թափանցիկ եւ խոնարհ սիրտ Աստծոյ առջեւ։ Քեզի պէտք ունիմ։ Մենք, դուք, անոնքը այլեւս ատ կողմն են, Տէր։ Ես հիմա քու առջեւդ եմ ես։ 10 տարի է եկայ քու առջեւ աղօթքի մէջ, մենք, դուք, անոնքին մասին խօսեցայ։ Այսօր եկեր եմ խօսելու իմ մասին, որ ես սխալ եմ։ 10 տարի իմ աղօթքներուս մէջ պատճառաբանութիւն փնտռեցի, մենք, դուք, անոնքին մէջ, այսօր ես եկեր եմ ըսելու, ես կը գտնեմ եւ կը խոստովանեմ, որ ես սխալ եմ։ Գիտես ինչ կ'ըլլայ։ Յանկարծ կը զգաս բան մը գնաց։ Ատի գիտես ի՞նչն էր, շղթաները կտրուեցան։ Ինչո՞ւ միշտ կը մտածէք, «Օ, աս հարցը լուծուի» ըսելով։ Հիմա այսօրուայ մեր նիւթը մեղքի նիւթն է, օքէյ, ոչ թէ ընդհանրապէս հարցեր։ Ամէն հարց իր բան ունի, բայց անձնական մեղքի նիւթ էր։ Համարձակ կ'ըսեմ որ քեզի, բռնուած բաներ ունիս, մեղքեր ունիս, մտքերու յարձակում, վախեր, մեղքեր, որեւէ մէկ բան։ Ինչո՞ւ մենք մեր մտքի մէջ շատ կը դժուարացնենք այս ամէնը, հակառակ անոր որ մեր Աստուած ամենակարող Աստուած է։ Դուն եթէ լսէիր աս շղթան որ ձեռքդ կապեր է, եթէ դուն լսէիր ատ մկրատ ունեցող կու գայ կոր ճամբան է, ես քեզի աս օրինակը տամ։ Մկրատ ըսելով աս մկրատը չէ, մեծ մկրատներ։ Ասոնք շղթաները հանգիստ կը կտրեն։ Ուժի դա շատ պէտք չունիս։ Աս մկրատին մէջ ռասոր կայ։ Ինքը թեթեւ, բայց սուր է շատ։ Եթէ հիմա հոս նստած ըլլայիր ֆիզիկապէս ձեռքերդ կապուած, ես քեզի ըսէի, մէկ վայրկեան մնաց։ Դուն ի՞նչ վիճակի մէջ կ'ըլլայիր։ Բայց աս շղթան եւ այլն։ Դուն գիտես ի՞նչ կ'ընէիր։ Կ'ուրախանայիր, որ հասնելիք է շղթաներս կտրողը։ Ինչո՞ւ մենք չենք ուրախանար մեր Տիրոջ գալուստին։ Հիմա ոչ թէ Յիսուսի վերադարձի մասին կը խօսիմ կոր, այլ Յիսուսի գալուստը մեր մեղքերու նիւթով որ կտրէ շղթան։ Ինչո՞ւ մենք բարի լուրին հանդէպ ատքան ուրախութիւն չունինք, ինչքան ատ ֆիզիկական օրինակը։ Ինչո՞ւ դուն որ ես հիմա նստեր ես, արդէն չուրախացար, որ շղթան կտրողը եկաւ, հոս է, այսօր հոս է։ Որովհետեւ ես քեզի ըսի բարի լուրը, մէկ վայրկեանէն դուռէն կը մտնէ։ Ձեռքն է, դուն մէկ կտոր կը հարցնես, չըլլայ թէ մոռցած ըլլայ մկրատը, ես քեզի կ'ըսեմ հանգիստ եղիր, մկրատը հետն է։ Բայց աս պարագային մկրատը չէ, Յիսուսի թափած արիւնն է, որ կ'ըսէ, հալելույա, ամէն, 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 որ կ'ըսէ, ոչ թէ ոսկիով եւ արծաթով գնուեցաք, այլ Տիրոջ պատուական եւ սուրբ արիւնով գնուեցաք։ Ի՞նչ ըսել է, գիտես, ուրիշին էիք, հիմա ինծինը եղաք, ինչպէ՞ս, արիւնով, այսինքն, ուրիշին էիք, որ կը կոչուէր խաւար, խաւարի իշխանութիւն, մահուան իշխանութիւն, աս արիւնը թափուեցաւ, ատ մահուան իշխանութեան շղթաները կտրեց, որովհետեւ մահուան իշխանը մահուան մէջ քեզի ինչպէ՞ս պահեր էր, գիտես, շղթաներով, գերի էիր դուն։ Հիմա ատ արիւնը ատ շղթաներուն կտրելու զօրութիւն ունի, եւ ատ շղթաները երբ որ կը կտրուին, այլեւս ներսը քեզի գերի ընողը իշխանութիւն ալ չունի, ըսելու ոչ դուն հոս պիտ մնաս։ Դուն գիտես ինչ կը դառնաս, կ'ըսես, լսէ, այլեւս իմ Տէրը ուրիշն է եւ ոչ թէ դուն։ Լսէ, ինծի ազատ արձակողը աւելի զօրաւոր է, քան դուն, որ ինծի պահեր էիր 10 տարի։ Այսօր 10 տարի է, չեմ գիտեր։ Դուն համարձակութիւն ունիս ըսելու ասի, ինչո՞ւ, որովհետեւ բարի լուր լսեցիր։ Եթէ չլսէիր, արդեօք բերանդ կրնայի՞ր բանալ, հոն վախի մէջ ես արդէն։ Խաւարի մէջ ես, շղթաները շուրջդ, բերանդ չես կրնար կոր բանալ, մէկ հատ խօսիս, ապտակը կը զարնէ։ Բայց հիմա լոյսի ճառագայթը տեսար։ Սկսաւ գալ։ Որչափ կը նայիս կոր, աւելի կը մօտենայ կոր։ Եւ ատ լոյսը, որ Յիսուս Քրիստոսն էր, եկաւ այս աշխարհ, թափեց իր արիւնը, եւ յանկարծ տեսար, ատ լոյսի մէջէն ձայն մը քեզի կ'ըսէ. «Կ'ուզե՞ս քեզի դուրս հանեմ այստեղէն, ես կրնամ»։ Եւ դուն պատասխանեցիր. «Այո»։ Եւ յանկարծ տեսար տեսիլքի պէս ատ շղթային վրայ, եւ ես մասնաւոր նայ ինչ պիտի ըսեմ, երկու կաթիլ արիւն կաթեցաւ։ Ինչո՞ւ երկու կաթիլ ըսի, գիտե՞ս, չըսի շատ արիւն, որովհետեւ Յիսուս Քրիստոսի մէկ կաթիլ արիւնն ալ կրնայ քեզի փրկել քու մեղքերէդ։ Եւ յանկարծ տեսար երկու կաթիլ արիւն կաթեցաւ, բայց ինչպէ՞ս եղաւ գործողութիւնը, գիտե՞ս։ Յանկարծ լոյսը չեկաւ եւ ըսաւ. «Եկուր, ես քեզի կ'առնեմ»։ Քեզի հարցում հարցուց, ըսաւ. «Կ'ուզե՞ս փոխադրուիլ այս խաւարէն դէպի լոյս»։ Որովհետեւ Աստուածաշունչի մէջ գրուած է. «Լոյսը աշխարհ եկաւ, բայց մարդիկ խաւարը լոյսէն աւելի սիրեցին»։ Այսինքն մարդիկ ընտրութեան կարողութիւն ունին։ Ատոր համար ատ լոյսը քեզի ըսաւ. «Կ'ուզե՞ս դուրս բերեմ քեզի»։ Ես քեզի ըսեմ, ատ վայրկեան դուն վստահ ուրախութեամբ եւ մեծ յոյսով մտիկ կ'ընես ատ լոյսին մէջի ձայնին։ Եւ ոչ թէ ասանկ կը նստիս։ եւ կ'ըսես՝ այո։ Աս ամէնը ինչո՞ւ պատմեցի, գիտե՞ս։ Ինչո՞ւ մենք կը մտածենք, օ, գիտես, աս իմ նախկին նիւթերը։ Ես ձեզի գաղտնիք մը տամ խոնարհաբար, 2019-էն որ ապաշխարեցի, իմ հետս ասանկ սկսաւ։ Եւ ասանկ կը շարունակուի կոր, գիտես ի՞նչն է։ Որ կը հաւատամ պարզապէս աս է։ Յստակ։ Աս մեղքն է, կ'ապաշխարեմ, ներողութիւն կը խնդրեմ, կը յանձնուիմ Տիրոջը, կը կտրուի, անցանք, առջեւ գացինք։ Ինչո՞ւ կը մտածեմ, օ, աս նիւթը։ Ես քեզի ըսեմ գաղտնիք մը։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, հաւատքիդ պէս թող ըլլայ քեզի։ Ես հիմա քեզի գաղտնիք մը տուի։ Դուն որ ասանկ ըրիր, աս նիւթը կը լուծուի, կը հաւատամ, աս երգը երկարին է, գիտես ինչ ըսել կ'ուզես կոր դուն։ Օր մը կը լուծուի։ Աստուածաշունչն կ'ըսէ, հաւատքիդ պէս թող ըլլայ, օր մը թող լուծուի։ Բայց Աստուածաշունչը կ'ըսէ, այսօր է փրկութեան օրը։ Եւ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, հաւատքը ներկայի մասին կը խօսի։ Այսինքն դուն, երբ որ հաւատքով խօսք մը կը խօսիս, դուն ապագայի մասին չես ըսեր։ Նայէ, ասի օր մը կը լուծուի, հաւատքի խօսք չէ, յոյս է ասի։ Իսկ հաւատքի խօսքը աս է, այսօր ես իմ հարցէս դուրս կ'ելլեմ։ Հաւատքը ներկային կը հաւատայ։ Եւ ես քեզի բան մը ըսեմ, կրնալ ալ չի տեսնէ ատ վայրկեան, բայց հաւատքը կը խօսի առանց տեսնելու։ Եւ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, հաւատքիդ պէս կ'ըլլայ քեզի։ Հիմա մէկ օրէն, մէկ ժամէն կամ երկու օրէն, բայց հաւատքիդ պէս կ'ըլլայ քեզի։ Ատոր համար այսօր թող արձակուի այստեղ նաեւ հաւատքի հոգի, որ դուն ինչո՞ւ կը մտածես, հա, աս նիւթը։ Արդեօք Յիսուսը, նայիր, վտանգաւոր հարցումներ կայ, եթէ տամ վտանգաւոր է, կը թողաս։ Արդեօք Յիսուսը իր կարողութիւնը ատչափ է, որ օր մը լուծէ քու հարցդ։ Ի՞նչ կ'ըսես, Յիսուսը հիմա ներկայ է եւ ի՞նչ կ'ընէ արդեօք։ Հիմա կրնայ լուծել։ Բայց Յիսուսին արգելք եղողը միայն կրնաս դուն ըլլալ։ Յիսուսին արգելք եղողը միայն դուն կրնաս ըլլալ, ի՞նչ նիւթով, որովհետեւ դուն կրնաս գոցել Յիսուսին արգելք կենալ։ Չի խոստովանելով մեղքերդ, ընտրելով սխալ ճամբայ, բայց ատ վայրկեան երբ ըսես՝ Յիսուս, ես կը խոստովանիմ, ներողութիւն կը խնդրեմ, ազատէ ինծի։ Ես ասի միշտ պիտի ըսեմ, բոլոր անոնք, որ սրտանց կը կանչեն Տիրոջ անունը, կը փրկուին։ Բոլոր անոնք, որ կը փնտռեն Տիրոջը սրտանց, կը գտնեն։ Ամէն։ Եւ սիրելիներ, նայիր, վնաս չունի, չէ՞, որ դուն հոս ես, եւ մենք աս ամէնը կը խօսինք, եւ ժամանակը կ'անցնի։ Հիմա նայեցայ, օրինակ, չէ՞, 8-ին 10 կայ։ Բայց ես քեզի գաղտնիք մը տամ, աս եկեղեցին եւ ընդհանրապէս հիմա եւ միշտ ասանկ պիտի ըլլայ։ Կրնալ ալ ինծի միտք մը գայ ատեններ, որ ուշ եղաւ, ուշ եղաւ ժամը, գիտես, վերջացնենք, որ մարդիկ իրենց տուները երթան։ Բայց ես քեզի ըսեմ, եկեղեցիին մէջ իմ պատասխանատուութիւնով կ'ըսեմ ձեզի, ես այսպէս չեմ մտածեր, որովհետեւ այն ինչ որ քու անձդ կարիք ունի, ասի է, եւ մենք պիտի տանք ժամանակ Տիրոջը, որ իր կամքը հաստատէ մեր կեանքերու մէջ։ Ատոր համար եղիր ատ անձը, որ ըսէ, ես կը յանձնեմ քեզի, դուն առաջնորդէ։ Աս ծառայութիւնը յանձներ ենք Աստուծոյ, Տէր, ըսեր եմ, առաջնորդէ։ Ատոր համար, սիրելիներ, Աստուծոյ ներկայութեան մէջ ըլլալու, Աստուծոյ խօսքը լսելու, վազեցէք պիտի ըսեմ եւ ոչ թէ փախեցէք կամ ձանձրացէք։ Ես քեզի պիտի ըսեմ, դուն պատիւ ունիս լսելու Աստուծոյ խօսքը ժամերով։ Ատոր մասին չէ, որ ես որչափ խօսքս երկար եմ, ատչափ բան կը փոխուի քու կեանքիդ մէջ։ Կրնալ ալ օր մը հոս ելլեմ ես, մէկ բառ ըսեմ, աղօթեցէք, ետ իջնեմ։ Կրնալ ալ ատ օրը ատի պէտք է։ Հարցը երկարին եւ կարճին մէջ չէ, հարցը Աստուծոյ կամքին մէջն է։ Ինչի կ'առաջնորդէ կոր Աստուած։ Աս ամէնը որ խօսեցայ, վերցուցէք, կը խնդրեմ ձեզի եւ կ'աղաչեմ։ Վերջին բանը պիտի ըսեմ ձեզի, սիրելիներ, օ, ազդուած եմ շատ պատրաստած ատենս, շատ։ Որովհետեւ աս պատմութեան մէջ ուրիշ բան մըն ալ եղաւ։ Եւ ատիկա շատ լուրջ է։ Ականջներդ ասանկ կրնաս բանալ, կ'աղաչեմ քեզի։ Ինչ լաւ է, որ մթնոլորտը հանգիստ է, կեդրոնացեր էք։ Երրորդ գլուխ 7 եւ 8 խօսքին մէջ բան մը եղաւ։ Ու անոնց երկուքին աչքերը բացուեցան, կ'աղաչեմ հոս մտիկ ըրէ ինչ եղաւ։ Ու մերկ ըլլալնին գիտցան եւ թզենիի տերեւներ կարեցին ու իրենց ծածկոցներ ըրին։ Նայիր, ի՞նչ ըրին։ Նախ մերկ ըլլալնին գիտցան, ամօթի մէջ ըլլալնին գիտցան։ Յետոյ ի՞նչ ըրին իրենք, ոչ թէ Աստուած, թզենիի տերեւներով հագուստ շինեցին։ Ի՞նչ ընելու, ծածկելու իրենց ամօթը։ Օրուան զով ատենը պարտէզին մէջ պտտող Տէր Աստուծոյ ձայնը լսելով, Ադամ ու իր կինը Տէր Աստուծոյ երեսէն պարտէզին ծառերուն մէջ պահտուեցան։ Ինչո՞ւ, Ադամ, հանգիստ կը քալէիր կոր պարտէզին մէջ, մեղքէն վերջ փախեցար իր ներկայութիւնէն։ Եւ գիտե՞ս շարունակութեան մէջ ինչ գրուեր է։ «Ո՞ւր ես, Ադամ»։ Ադամը կը պատասխանէ եւ կ'ըսէ. «Ես լսեցի քու ձայնդ, վախցայ, ատոր համար պահտուեցայ»։ Գիտե՞ս մարդը մեղքի մէջ իյնալով յանկարծակի ինչ զգացումի մէջ ինկաւ։ Մերժուելու, որովհետեւ ինքը վախցաւ այն մերժումէն, որ Աստուծմէ պիտի տեսնէր, եւ պահտուեցաւ։ Եւ նայեցէք ինչ գրուեր է, փորձեց թզենիով ինքզինքնին ծածկել։ Ասի ֆիզիքական օրինակ է, հոգեւոր նայեցէք ինչ իրականութիւն է քու կեանքիդ մէջ։ Գրուեր է, փորձեցին ծածկել իրենք իրենց։ Եւ ես նոյն օրինակով այսօր քեզի պիտի տամ։ Այսօր մենք ապրելով այս կեանքը, ընելով մեղքեր, ընելով սխալներ, ամբողջ մարդկութիւնը կը նայիս ասանկ, ամէնը ընելով սխալներ, ըլլալով իրենց ընթացքին մէջ, հոն չեն մնար։ Մէկ հատ ալ բան մը կ'աւելցնեն։ Ամէն մարդ կը փորձէ իր ձեւով ծածկել ատիկա։ Ինչպէս որ մարդը ըրաւ մեղքը եւ նոյն գործողութեան անցաւ, գրուած է, իրենց ամօթը փորձեցին ծածկել։ Ինչո՞վ։ Թզենիի տերեւներով։ Ո՞վ ծածկեց։ Իրենք։ Եւ կ'ըսէ վախցան։ Եւ ի՞նչ։ Հեռացան, պահուըտեցան։ Հոս դուն ի՞նչ կը սորվիս, գիտե՞ս։ Մեղքը, բնակուելով քու կեանքիդ մէջ, ինքը կ'ուզէ հեռացնել քեզի Աստուծմէ։ Կ'ուզէ քեզի ամօթի մէջ ձգել։ Ինչո՞ւ հագուստ շինեցին, ժողովուրդ։ Որմէ՞ ամչցան ատ ամօթին, Աստուծմէ։ Ատոր համար, դուն որ կեանքիդ մէջ շատ ժամանակ փսփսուք կը լսես, ըսելով որ ո՞վ, դո՞ւն, դո՞ւն Աստուած քեզի պիտի ընտրէ։ Ատի ամօթի աղաղակ է քու ականջիդ մէջ սատանայէն։ Ատոր համար մարդը ի՞նչ կ'ընէ, կ'երթայ, կը փորձէ բան մը ընել, որ ծածկուի, կարծես թէ ամօթ չկայ, բայց ամօթը տակն է։ Կը զգա՞ք որ ինչ խորունկ է աս ամէնը։ Բայց դեռ շարունակութիւնը կայ ասոր։ Մարդը ի՞նչ ըրաւ, փորձեց ծածկել, բայց Աստուած 3-րդ գլուխ 21-րդ խօսքի մէջ ուրիշ բան մը ըրաւ։ Եւ Տէր Աստուած Ադամին ու անոր կնոջ կաշիէ հանդերձներով շինեց ու անոնց, կաշիէ հանդերձներ շինեց ու անոնց հագցուց։ Ինչո՞ւ բաւարար չէր իրենց շինած հագուստը, որ իրենք հագան։ Ասի մարգարէական էր։ Կ'ըսէ յետոյ Աստուած, խաչին նայիր, կ'աղաչեմ, դուն հիմա յայտնութիւն պիտի ստանաս։ Աս խօսքը եւ խաչը շատ հեռու են, շատ մօտ են։ Մարդը փորձեց ծածկել իր մեղքերու հարցը, լուծել եւ այլն։ Չյաջողաւ, չեղաւ։ 21-րդ խօսքի մէջ կ'ըսէ Աստուած կաշիի հանդերձներով ծածկեց իրենց։ Խաչին նայիր։ Յիսուս Քրիստոսը որպէս գառն Աստուծոյ եկաւ, մորթուեցաւ, որպէսզի ծածկէ մարդկութեան բոլոր մեղքերը, որպէսզի հեռացնէ մարդկութեան բոլոր մեղքերը, ոչ թէ ծածկէ մեզի մեր մեղքերու մէջ, չէ, այսինքն մեզի ծածկէ եւ մեզի մեր մեղքերէն հեռացնէ։ Շատ մարգարէական էր աս երկու տեղերը, որ մարդը տեղ մը ինքզինք ծածկեց եւ որովհետեւ ատիկա յաջող ծածկոց չէր, Աստուած որոշեց ինքը ծածկել մարդուն, եւ Յիսուս Քրիստոսը եղաւ ատ ծածկոցը, ատ գին վճարողը, որովհետեւ նայեցէք, շատ բան կայ ատտեղ։ Տեսան մերկ են, մերկ ըլլալով ամօթի զգացումը ապրեցան։ Եւ Աստուծոյ ձայնը լսելով փախան, որովհետեւ իրենք գիտցան, որ հիմա պիտի մերժուին, որովհետեւ իրենք ըրին բան մը, որ չէր կրնար։ Նայիր մարդը ինչ մտածեց, կ'աղաչեմ մտիկ ըրէ, նայիր մարդը ինչ մտածեց։ Մարդը մտածեց, ես սխալեցայ, հիմա ընդունուած չեմ, փախիմ։ Եւ մենք այսպէս կ'ապրինք այս աշխարհի մէջ մարդոց հետ։ Մենք կը մտածենք եւ ասանկ մեծցեր ենք։ Քանի սխալեցայ, պիտի չընդունի։ Քանի սխալեցայ, պիտի չխնդայ։ Քանի սխալեցայ, մեր բառերով թերս պիտի նայի։ Մենք ասանկ տպաւորուեր ենք։ Բայց մարդուն համար ամենաապշեցուցիչ բաժինը ի՞նչ էր, գիտե՞ս։ Ինքը փախաւ կարծելով պիտի չընդունի, Աստուած իր քով եկաւ, ըսաւ. «Ձեռքդ տուր։ Ձեռքդ տուր։ Ձեռքդ տուր, քեզի վեր բարձրացնեմ։ Ձեռքդ տուր, քեզի փրկեմ»։ Ասի էր ապշեցուցիչ մարդկութեան համար, եւ մինչեւ այսօր շատերս կը տառապինք այդ իրականութիւնէն, որ ասի ինչ սէր է։ Ես մինչեւ այսօր աս հարցումը կու տամ, կ'ըսեմ, աղօթքիս մէջ կ'ըսեմ. «Տէր, ասի ինչ է, ասի նորմալ չէ»։ Աստուած եւ մարդը, եւ այդ խօսքը. «Ձեր ճանապարհները հոս, իմ ճանապարհները, ձեր խորհուրդները հոս, իմ խորհուրդները»։ Ատոր համար, սիրելիս, Յիսուս Քրիստոսը իր արիւնը թափեց, որ այսօրուայ քու մեղքերու հարցդ լուծէ, ոչ թէ վաղուայ։ Եւ վաղուայ։ Ամէն։ Կը հասկնա՞ս, աս ամէնը ինչ է, ինչպէս, կը հասկնա՞ս, որ աս ամէն ինչի մէջ դժուար բան չկայ, աս ամէն ինչի մէջ կայ մէկ բան, որ ընես, աս ամէն ինչին հաւատաս։ Որովհետեւ քու հաւատքդ արձագանգ է, որ ասանկ ամէնը գայ քու կեանքիդ մէջ։ Քու եւ Աստուծոյ մէջ դուռ բացողը հաւատքն է։ Որովհետեւ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, միայն հաւատքով մարդիկ կրնան հաճեցնեն Աստուած։ Միայն հաւատքով, ուրիշ բան մը չէ գրուած։ Ինչն էր, գիտես, հետաքրքիր, նոյնիսկ սիրով չէ գրուած։ Հաւատքով կրնաս հաճեցնել Աստուած։ Հետաքրքիր է։ Ամէն։ Հիմա կը խնդրեմ փառաբանութեան խումբը գայ ընթացքին, եւ հիմա դուն շարունակես ինծի լսել։ Այսօրուայ քարոզս այսպէս աւարտեցի, բայց մէկ տեղ դեռ կը կարդամ։ Աս ինչ որ պիտի կարդամ, նայեցէք, քարոզեցի, սիրելիներ, դուն լսեցիր այս ամէնը, եւ ես այսօր ըսած էի, որ մենք այստեղ աղօթք պիտի ընենք, անհատական աղօթք, բայց կարեւոր բաներ կայ, որ ձեր ականջները լսեն, նախքան աղօթենք, եւ մեզի դիտողներէն լսեն, որովհետեւ, ժողովուրդ, նայեցէք, ինչպէս մենք կը խօսինք Աստուծոյ հետ թափանցիկ ըլլալու մասին, հաճիս վրաս հոս կեդրոնացիր, ոչ թէ վրաս խօսքին։ Ինչպէս մենք կը խօսինք Աստուծոյ հետ թափանցիկ ըլլալու մասին, ես գաղտնիք մը գտայ, որ ժողովուրդին հետ, մենք իրար հետ, մարդոց հետ թափանցիկ ըլլալը եւ անկեղծ ըլլալն ալ նաեւ շատ զօրութիւն ունի։ Շատ զօրութիւն ունի։ Ատեն մը, ասի միտքս եկաւ, տղու մը հետ նստայ, եւ այդ տղան շատ անկեղծ էր, եւ ես ալ շատ անկեղծ էի։ Ինծի կ'ըսէ կոր, որ ես գիտեմ դուք մարդոց դրամները կ'ուտէք։ Ինծի կ'ըսէ կոր, աչքերուս նայելով, կ'ըսէ կոր, դուն մարդոց դրամները կը գողնաս, կը քարոզես, մարդոց դրամները կը գողնաս։ Ես ալ անկեղծ իրեն կ'ըսեմ, որ հաւատա չեմ գողնար։ Ի՞նչ ընեմ։ Իրեն նայելով ես ալ կ'ըսեմ, որ եղբայր, ես իրական չեմ գողնար մարդոց դրամները։ Հա, ի՞նչ կրնամ ընել, ի՞նչ փաստեմ, այսինքն ի՞նչ ընեմ, դրամապանակս բանամ իրեն, ի՞նչ ընեմ, այսինքն, ինչպէ՞ս կրնամ փաստել ես իրեն։ Ես կրնամ անկեղծ ըլլալ իր հետ։ Հիմա, ինքը հաւատաց կամ ոչ, բայց հարցում, ես Աստծո առջեւ անկեղծ եմ, ատի բաւարար է ինձի համար։ Խնդալիք է պէս դուք ատ վայրկեան պիտի նայէք, ես նստեր եմ, ինքը կ'ըսէ, որ դուն դրամ կը գողնաս, ես կ'ըսեմ, որ ոչ, չեմ գողնար։ Ինքը կ'ըսէ, դուք brainwash կ'ընէք մարդոց, ես ալ կ'ըսեմ, ոչ, մենք մեր խօսածնից կը լուայ մարդոց չար բաներէն, որ ազատուի։ Ես կ'ըսեմ, որ, եղբայրս, կ'ըսեմ, որ դուն կը սիրես մէկը քու շուրջդ ըլլալ, քու գործատեղիդ մէջ։ Մէկը բարի, անկեղծ, քու կռնակէդ չի դանակեր, մաքուր տղայ է, աս ամէն բառերը գործածեցի։ Ըսի, կ'ուզե՞ս ասանկ մէկը ըլլայ կեանքիդ մէջ։ Ըսաւ, անշուշտ։ Ես քեզի բան մը ըսեմ, ըսի։ Այդ ամէնը ինչ որ մենք կ'ընենք կոր, մարդուն կը հասցնէ հոն։ Հիմա դուն կ'ուզես կոր մեղրը, ինչպէս որ Հովեւ Արթուրը կ'ըսէ, կ'ուզես կոր մեղրը, բայց մեղուին կ'ուզես կոր սատկեցնել։ Լսէ, մեղուն պիտի տայ մեղր։ Հիմա ի՞նչ, կ'ուզես կոր լաւ մարդիկ, բայց ինչպէ՞ս կ'ուզես կոր ստանալ ատի։ Աս է Աւետարանը։ Առանց Աստծո բարութիւն մի փնտռէք, Աստուած բարի է եւ միայն իրեն հետեւողները կրնան բարի դառնալ։ Ամէն։ Ամէն։ Եւ հիմա ինչո՞ւ աս ամէնը ըսի։ Նախքան աղօթենք, կարեւոր։ Մարկոս Աւետարան, 16-րդ խօսքի մէջ, 16-րդ գլուխ, 15-րդ խօսք, Յիսուս Քրիստոսը իր աշակերտներուն իր վերջին խօսքերը ըսաւ։ Աստուածաշունչը կը կարդամ, սիրելիներ, նայեցէք։ Ըսաւ անոնց. «Գացէք բոլոր աշխարհ, Աւետարանը քարոզեցէք բոլոր ստեղծուածներուն։ Ան որ հաւատայ ու մկրտուի, պիտի փրկուի, եւ ան որ չհաւատայ, պիտի դատապարտուի։ Անոնք որ կը հաւատան, ո՞վ, անոնք որ կը հաւատան, ասի Աւետարանն է, Աստուածաշունչն է։ Անոնք որ կը հաւատան, այս նշանները անոնց հետ պիտի երթան։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, հաւատացողներուն հետ նշաններ կայ պիտի ըլլայ։ Տեսնէք նէ, գիտցէք որ ատոնք հաւատացող են։ Հիմա նայիր։ Իմ անունովս դեւեր պիտի հանեն։ Նոր լեզուներ պիտի խօսին։ Ձեռքերնին օձեր պիտի բռնեն, եւ եթէ մահառիթ դեղ մը խմեն, իրենց պիտի չվնասէ։ Հիւանդներու վրայ ձեռք պիտի դնեն ու անոնք պիտի առողջանան։ Հիմա, արդ Տէրը անոնց հետ խօսելէն ետքը երկինք համբարձաւ ու Աստուծոյ աջ կողմը նստաւ։ Անոնք ելան ու ամէն տեղ կը քարոզէին։ Եւ Տէրը անոնց գործակից էր ու խօսքը կը հաստատէր այն նշաններով, որոնք անոնց հետ կ'երթային։ Նայիր ինչ եղաւ։ Յիսուսը ըսաւ, եթէ հաւատան, մէկ, երկու, երեք նշաններ պիտի ըլլան։ Յետոյ գրուեր է, Յիսուսը համբարձաւ։ Եւ յետոյ գրուած է, իրենք կը քարոզէին, եւ Աստուած իրենց քարոզած խօսքը կը հաստատէր նշաններով։ Ո՞ր մէկ նշաններով, այն նշաններով, որ ինքը խօսեցաւ ատոնց մասին։ Հիմա այս ամէնը ինչո՞ւ ըսի, սիրելիներ, որովհետեւ այսօր բան մը կայ, պէտք է թափանցիկօրէն յայտարարուի, խօսուի եւ հասկցուի։ Որովհետեւ այսօր շատ մարդիկ, եւ որ չեն գիտեր բաներ, որ Աւետարանէն է, եւ կ'ընեն, օրինակ, այսօր մարդը չի գիտեր, որ Աստուծոյ ծառան կրնայ ձեռք դնել, աղօթել հիւանդին համար։ Կրնայ ըլլալ, ինքը չի գիտեր ասի։ Եւ կը տեսնէ, կ'ըսէ, աս դուք ի՞նչ կ'ընէք կոր, դուք ո՞վ էք։ Նորմալ է, չի գիտեր, բայց նորմալ չէ անանկ մնայ։ Պէտք է բացատրէ, չէ՞ մէկը, պէտք է խօսի։ Ատոր համար, սիրելիներ, եթէ մենք հաւաքուած ենք հոս եւ կը հաւատանք, որ հաւաքուած ենք խօսելու Աստուծոյ մասին, ես չեմ գիտեր քու երեւակայութեան մէջ Աստուած ով է, բայց ես քեզի ասանկ կ'ըսեմ, Աստուած ամենակարող է։ Եւ եթէ մենք հաւաքուեր ենք հաւատալով, որ Աստուած ողջ Աստուած է, ինքը հեքիաթ չէ, Յիսուս Քրիստոսը պատմութիւն չէ, բոլոր հայ ազգով մենք կը տօնենք Յիսուսի յարութիւնը։ Եթէ Յիսուս յարութիւն առաւ, ուրեմն ներկայ է։ Եւ Յիսուսը, որ հրաշքներ կ'ընէր, ուրեմն կ'ընէ։ Պարզապէս հիմա իր աշակերտներուն միջոցով։ Ես անցեալ շաբաթ բարձր ձայնով ըսի, սիրելիներ, ես կ'աղօթեմ, բժշկողը Աստուած է, ես ի՞նչ գործ ունիմ։ Ես ո՞վ եմ, որ բժշկեմ։ Բայց Աստուած կը բժշկէ։ Գրուած է, իմ անունով դեւեր պիտի հանեն։ Մենք եկեղեցի ենք, որ կը խօսինք շատ հոգեւոր աշխարհի մասին, որովհետեւ կան չար ոգիներ, շատերուն համար հեքիաթ է ասի։ Աւելի լաւ է հեքիաթէն իրականութիւն դառնայ եւ ճշմարտութիւն։ Կան չար հոգիներ մարդոց կեանքերուն մէջ, ատոր համար կան մեղքեր, ուրտեղէ՞ն եկան։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, իմ անունով դեւեր կը հանեն։ Աս ամէնը, հիմա ես ձեզի հարցում պիտի տամ, ժողովուրդ։ Եթէ աս ամէնը չըլլան մը շիտակ է, ըլլան մը շիտակ է։ Աս ամէնը, որ Աստուած ըսաւ պիտի ըլլայ, չըլլան է շիտակ է, կամ ըլլան է շիտակ է։ Ես կրնամ լսել քու կարծիքիդ եւ յարգել քեզի, որովհետեւ դուն կարծիք ունիս, բայց ըսել չէ քու կարծիքդ ճշմարտութիւնն է, որովհետեւ վերջաւորութեան, եթէ ես որոշեր եմ Աստուծոյ ճշմարտութեան ետեւէն երթալ, քու ըսածդ պիտի չընտրեմ, Աստուծոյ ըսածը պիտի ընտրեմ։ Ուրեմն Աստուած կ'ըսէ, եկեղեցի, հետերնիդ աս նշանները պիտի ըլլայ։ Ես ասանկ կը հասկնամ, չեմ գիտեր դուն ինչպէս կը հասկնաս։ Եթէ չըլլայ, հարց ունիք դուք։ Ատոր համար, սիրելիներ, երկու կարեւոր բացատրութիւն։ Այսօր նաեւ կը խօսուի շատ տարածուած, որ ասոնք որ աղօթք կ'ընեն, մարդիկ կ'իյնան, ասի ի՞նչ է, անանկ տեղեր չերթաք։ Ես ձեզի բան մը պիտի ըսեմ, կրնայ ըլլալ ասանկ հետ չէիք մտածած։ Ես ամենայն յարգանքով ատ մարդոց կ'ըսեմ, ես կը հասկնամ քեզի, սիրելի եղբայրս, թէ դուն ինչու ասանկ ագրեսիվ կը վերաբերիս կոր, որովհետեւ մարդը չի գիտեր։ Հիմա ո՞վ պիտի բացատրէ մարդուն։ Ինչու։ Արդեօք պէտք է իյնայ մէկը աղօթենէ։ Ինչու իյնան։ Թող ոտքի կենայ։ Կը հասկնա՞ս։ Հարցումներ։ Եւ աս հարցումները տարածուած են։ Մարդիկ չեն գիտեր, սիրելիներ, Սիրոյ քարոզ է հիմա ասիկա իմ սրտէս, սիրոյ։ Ինչո՞ւ սիրոյ։ Որովհետեւ ես չեմ ելած այդ մարդոց ըսելու, «Լսեցէք, ասի է շիտակը»։ Ոչ, ես ելել եմ ըսելու, «Այո, սիրելի եղբայրս, եկուր բացատրեմ մէկ հատ, խօսինք»։ Ուրեմն, սիրելիներ, երկու պարզ բան ըսեմ։ Նախ, պայման չէ մէկը իյնայ աղօթքի ժամանակ։ Սկսելու համար եւ վերջացնելու համար։ Ասիկա ոչ օրէնք է եւ ոչ բան մըն է, որ անպայման պէտք է ըլլայ։ Եթէ ոչ դերասանութիւն։ Բայց կայ պատճառներ։ Յիսուսի ֆիլմը ո՞վ դիտեր է, ձեռք թող բարձրացնէ։ Յիսուսի ֆիլմի մէջ տեղ մը տեսե՞ր էք դիւահարին կ'ազատագրէ։ Այդ ֆիլմի մէջ, որեւէ մէկ Յիսուսի ֆիլմ, որ դիւահարը կպորայ, կը կանչէ, այդ ֆիլմի մէջ դուն կը տեսնես աննորմալ երեւոյթ, որ մարդը կը չարչարուի, կպորայ, կը կանչէ, ինքզինքը կը փետտէ, գիտես, ինչեր կ'ըլլայ, օձի պէս կը քալէ, բերնէն ինչեր կ'ելլէ, դեւերէ կ'ազատագրուի։ Անգլերէնով կ'ըսէ manifestation, դրսեւորում դիւային, պահուըտեր էին, դուրս ելան։ Մարդը կրնայ ըլլալ, հիմա ես ձեզի կը բացատրեմ որ, մարդը կրնայ ըլլալ աղօթքի ժամանակ սկսի ազատագրուիլ եւ ոչ թէ օդէն։ Քանի կ'ազատագրուի կոր, դեւերը, յիշեցի Աւետարանի մէջ ինչ գրուեր է։ Գրուած է՝ դեւերը զարկին մարդուն գետին։ Օ։ Մարդուն զարկին գետին, գրուեր է Աւետարանին մէջ։ Ուրիշ տեղ մը Յիսուս գնաց դեւերով բռնուած մարդու մը ազատեց, գերեզմաններու մէջ կը պտտէր։ Այդ մարդուն վիճակը գացէք կարդացէք, կ'ըսէ ինքզինքը կը ծեծէր, կը պատռէր։ Հիմա այդ ամէն ինչին չէք զարմանար, կը զարմանաք, որ աղօթենք այդ մարդը իյնայ։ Կը ներէք, այլեւս հոստեղը պէտք է բան մը կայ, տեղը դնենք։ Մարդը կրնայ ըլլալ ազատագրուած ժամանակ այդպիսի բաներ ըլլայ իր հետը։ Եւ հիմա ի՞նչ է մարմինը, կը ներես, բայց աս արտայայտութեանս ես կրնամ քեզի զօրաւոր հրեմ իյնաս։ Ուր է որ մէջէդ չար հոգիներ ելած ատենը, գիտես, ասանկ կենաս, կ'ելլեն կոր իրենք։ Քեզի բան մը ըսեմ, ատի Մէկ վայրկեան, շատ ժամանակ, աս ալ պէտք է ըսեմ, շատ ժամանակ ազատագրում կ'ըլլայ առանց դրսեւորման նոյնիսկ։ Ես կեանքիս մէջ ինչերէ չեմ ազատագրուած, շատ բաներէ։ Օր մը չէ եղած հետս այդպէս, բայց ես ազատագրուեր եմ։ Այսինքն, ատիկա դրսեւորում է դիւային։ Ոչ անպայման մէկը դեւերէն պէտք է ազատագրուի, պէտք է անանկ ըլլայ իր հետը։ Հիմա դուն հոս նստեր ես, կեանքիդ մէջ կրնայ ըլլալ հիմա, քարոզի ժամանակ բան մը փոխուեցաւ։ Բռնուեր էիր, գնաց։ Կայ մի քանի բան կը խօսի Աստուածաշունչը։ Կ'ըսէ՝ ճշմարտութիւնը կը լսէք եւ ճշմարտութիւնը կ'ազատէ ձեզի։ Ինչէ՞ն կ'ազատէ։ Դեւէն, շղթաներէդ, addiction-ներէդ։ Բայց նաեւ գրուած է, որ մարդիկ Աստուծոյ զօրութիւնով կ'աղօթուէր, դեւերը կ'ազատագրուէին այդ ձեւով։ Ասի մէկ, երկու, մարդը կրնայ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ չդիմանալ եւ իյնալ։ Հեքիաթ չեմ պատմեր կոր ձեզի, ժողովուրդ, որովհետեւ ես կ'ուզեմ աս ամէնը խօսիլ եւ աս ամէնը մարդիկ լսեն։ Օր մը ընկերոջս հետ նստեր էի, որ ինքը հաւատացեալ չէ եւ այլն։ Ինծի աս հարցումը հարցուց, ըսաւ, ձեր քովն ալ կ'իյնան մինան աս բանով, չէ՞, աս արտայայտութիւնով։ Ըսի՝ չէ, մեր քով ոչ կ'իյնան մինան։ Ըսի՝ եկուր բացատրեմ ինչ կրնայ ըլլալ։ Պայման չէ ըլլայ։ Բացատրեցի իրեն։ Գիտե՞ս ինչ ըսաւ ինծի։ Ինչ լոճիկ է, ըսաւ, ըսածդ։ Բայց ես իմ նպատակս չէր, որ իրեն լոճիկ ըլլայ։ Ես իմ նպատակս է ըսել տղուն, որովհետեւ չի գիտեր, ինչ, նորմալ է։ Ես առաջին օրը որ հոս եկայ, ես շատ բաներ, հոս եկայ, հոս եկայ ետեւը, ուր նստեր էք, քոյրիկ, ետեւդ։ Ասանկ կեցայ։ Հիմա մարդիկ կը ծափեն կոր, հոստեղը նուագարան կայ։ Հայ, ես աւետարանական դպրոցներ եղած եմ, օրինակ, տեսած եմ, գաղափար ունեցած եմ, բայց հետո չտեսնես ինչ կեանք ապրած եմ, հեչ կապ չեմ ունեցած, իրիկունը չի պառկած Հայր մեր ալ չէի ըսեր ես։ Հիմա հոս եկայ, կը ծափեն կոր, ասի։ Ինչու կը կարծես ես ըսի, վաու, ինչ հաւր կը ծափեն կոր, չէ։ Նայեցայ, ինչ կ'ըլլայ կոր, չեմ գիտեր։ Բայց սկսայ ճշմարտութիւնը փնտռել։ Հիմա, ինքը որ կ'ըսէ կոր մի ծափեր, իրեն մը լսեմ, ինքը որ կ'ըսէ կոր ծափէ, իրեն մը լսեմ։ Ես գիտես ինչ որոշեցի, մէկու մը չլսեմ։ Գացի Աստուածաշունչ, ըսի նայեմ Աստուած ինչ կ'ըսէ կոր։ Տեսայ, վաու, Դեռ ծափելն ա քիչ է եղեր, Աստուածաշունչի մէջ գրուեր է՝ իմ առջեւս պարեցէք։ Ըսի՝ ինքն է։ Վերջացաւ, լուծուաւ հարցը։ Եւ որ պարել սկաւ, պիտի պարեմ։ Հիմա խենթ թող կարծեն ինծի, ինծի ինչ, Աստուած կ'ըսէ որ պարէ, ես ալ իմ կեանքս կը փոխուի կոր, բայց բան մը կա՞յ։ Հիմա աւելի լաւ է իմ կեանքս փոխուի կամ մտածեմ, չըսեն կը պարէ կոր։ Եղբայր, ես պարել սկան, հոս պարեմ։ Որովհետեւ ես գիտեմ կոր որու առջեւ եւ ինչու կը պարեմ կոր։ Ես կը փառաբանեմ կոր իմ Տիրոջը, կը ներէք, բայց այսօր շատ մարդիկ ինչերու պատճառով կը պարեն կոր պիղծ բաներու։ Չէ, ես ա կը ներես, իմ սուրբ Աստծո առջեւ ուրախութիւնով կը պարեմ։ Ամէն։ Ամէն։ Եւ վերջացնելու համար աստուածաշնչեան օրինակ տամ ըսելով, բազմաթիւ տեղեր կայ, Հին Կտակարանէն մինչեւ Նոր Կտակարան գրուած է, եւ Աստծո փառքը յայտնուեցաւ եւ մարգարէն երեսի վրայ ինկաւ։ Գացէք Աստուածաշունչը կարդացէք, սիրելիներ։ Գիտես, բան մը որ անձնական կարծիք կ'ըլլայ, իրաւունք չունիմ հաստատելու որ ասի շիտակն է։ Բայց բան մը որ Աստծո ճշմարտութիւնը կ'ըլլայ, ես պիտի չի փոխզիջման մտնեմ։ Բաներ կայ, ես հետդ կրնամ խօսիլ, քեզի ըսեմ, ասի իմ կարծիքն է։ Այսինքն ըսել կ'ուզեմ որ պայման չէ ասի շիտակը ըլլայ։ Իմ կարծիքն է, կրնայ ալ սխալ եմ։ Չէ՞, կեանքի մէջ։ Բայց երբ որ կը քարոզենք Աւետարանը, Աստուածաշունչը, ես փոխզիջման պիտի չի մտնեմ, որովհետեւ իմ կարծիքը չեմ յայտներ կոր քեզի։ Աստուած կ'ըսէ, մէկ, երկու, երեք։ Աստուածաշունչին մէջ, Հին Կտակարան, Նոր Կտակարան, կ'ըսէ Աստուած յայտնուեցաւ։ Հիմա ի՞նչ, մենք կը հաւատանք որ Աստուած կայ։ Է, եթէ Աստուած կայ, կրնայ յայտնուիլ։ Ուրեմն եթէ Աստուած յայտնուի, կը ներես, բայց աս մարմինդ շատ տկար է որ դիմանայ ատոր մէջ։ Կրնայ ըլլալ, չի դիմանայ։ Ժողովուրդ։ Ասքան պարզ է։ Աս երկու կարեւոր բացատրութիւնները ձեզի։ Հիմա, ասի աստուածաշնչեան բացատրութիւն է։ Բայց առանց մէկումը դատելու, այսօր կան ձեւակերպութիւններ, ոչ տեղին բաներ եկեղեցիներու մէջ, այո։ Իրաւունք չունիմ ոչ մէկուն մասին խօսելու։ Ես պարզապէս կը խօսիմ ընդհանուր եղածի մասին։ Այսօր կա ձեւակերպութիւններ, այո։ Բայց ես այդ ձեւակերպութիւնը պիտի ձգեմ աւրէ ճշմարտութիւնը։ Ճշմարտութեան մէջ կրնայ ըլլալ մարդը Աստուծոյ ներկայութեան մէջ իյնայ, դիւահարուածը ազատի։ Բայց այսօր եթէ մարդիկ ձեւակերպութիւններ կ'ընեն կամ, հիմա իմ գործս չէ դատելը։ Աստուած է դատաւորը եւ Աստուած է սրտեր քննողը։ Ես ո՞վ եմ, որ մտածեմ ով ինչ կ'ընէ։ Իմ պարտականութիւնս է, եթէ տեսնեմ, ինչ կ'ըսէ, եթէ տեսնես եղբայրդ սխալ վիճակի մէջ է, իրեն առաջնորդէ շիտակին։ Աւելի չունիս, լսէ, աւելի չունիս։ Սխալը կը տեսնես, այդ նպատակով որ իրեն շիտակ ճամբան առաջնորդես, ըրէ։ Ատկէ դուրս դուն ո՞վ ես, որ ըսես, աս կեղծինն է, ինկաւ, ասկէ վախցիր, ասանկ, աս մտածումներէն վախցիր։ Հոս նստեր ես, ես մէկուն վրայ կ'աղօթեմ, կինա, վախցիր այդ մտքէն, որ ըսէ, ինչ մօտենար կ'ընէ, վախցիր, մի ասանկ բաներ մի մտածեր։ Ձգէ ամէն մարդու իր Աստծո մէջ, իր Աստծո հետ։ Ամէն։ Եւ հիմա քու ականջներդ լսեց աս պարզ բացատրութիւնը։ Հիմա կը խնդրեմ ոտքի ելէք։